Паян эпир Сӑвар хаҫат редакцинче пирӗн калаҫӑва Константин Малышев ертсе пырать. Тарашӑн Костя пирӗн хӑнапа паллаштартӑр-хашшӑн. Ырӑ кун, ман ҫумра Николай Степанович Степанцев Хусан, Хусанта пурӑнать. Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ, Тутарстан Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Надежда Крупская ятлӑ преми лауреачӗ, Тутарстан Республикин журналистсен союзӗн членӗ. Вӑл ӗҫ стажӗ унӑн 60 ҫул. Вӑл Тутарстанри Хусан хулинчи чӑвашсен обществӑпа культура центрӗн пӗрремӗш председателӗ, ӑна вунӑ ҫул ертсе пычӗ. Ну тата вӑл питӗ чаплӑ фотограф и тата утарҫӑ, утарҫӑ. Вот сире паллаштарап. Тата больше. Кӗскен кӑна. Эпӗ кӗскен кӑна чӑвашла калап. Эпӗ ҫуралнӑ пӗрремӗш июньте, 1935 ҫулта, Аслӑ Ӑнӑ ялӗнче, Теччӗ районӗнче, Аслӑ Ӑнӑ ялӗнче, Тутарстанра. Унта эпӗ пӗтертӗм вунӑ класс, вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ арминче пултӑм, Читара. Вот, унта килсессӗн пединститута кӗтӗм. Пединститута пӗтерсессӗн ӗҫлерӗм шкулсенче. Вот, инспектор пулса ӗҫлерӗм, директор школы пулса ӗҫлерӗм, учитель пулса ӗҫлерӗм. И пӗтӗм ӗҫленӗ вӑхӑтра эпӗ всегда мӗн тӑваттӑмччӗ, редакципе ҫыхӑнса пурӑнаттӑмччӗ. Общественный поручение всегда мӗн туса пынӑ, как говорится, ну, илсе пынӑ. Вот. 60 ҫул ман стаж, юлашкинче эпӗ ӗҫлерӗм Суварта, Сувар газетра. И ҫакна каласа хӑварасшӑн, 1992 ҫулта эпир Хусанта Чӑваш наци организацилерӗмӗр. Вот. Унта ушкӑн йӗркелесен ушкӑнра тӗп задача Сувар хаҫата уҫасси ҫинчен таптарса ятӑмӑр. Вот. Вӑл Сувар хаҫат вӑл чӑваш хаҫачӗ. Вот. 1930 ҫулта Тутарстанра Хӗрлӗ ялав хаҫат тухатчӗ. Унтан вара вӑл куҫра Ленин ялавӗ тесе и 65 ҫулта вӑл хаҫат хупӑнчӗ. Ҫав хупӑннӑ хыҫҫӑн эпӗ пире лайӑх пулчӗ. Эпир, значит, ушкӑнра, значит, эпӗ те, Дедушкин пулӑшатчӗ, Миров, тата ыттисен вара хутшӑнчӗҫ, Серебряков и так далее. Вот. Ну, ҫав Сувара тапратса вӑл питӗ пысӑк шухӑш пулчӗ пирӗн, и вӑл шухӑша эпир пурнӑҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра уже 15 ҫул Сувар уже ӗҫлет. Вот, юратнӑ хаҫат чӑвашсемшӗн каламалла. Вот. Вот ҫавӑн пек паян эпӗ пенсионер, килте, всегда ӗҫлеп, ӗҫлемесӗр эпӗ лармастӑп. Вот. Манӑн юратнӑ ӗҫ пур. Эпӗ хурт тытап. Вот. Значит, ҫула ҫур ҫул ӗҫлеп, значит, дачӑра хурт тытап, пыл тӑвап, пыл ҫиеп, вот сам пек. Сейчас ӗнтӗ вырӑсла давайте. Чӑвашла та питӗ пулса пырать. Вот 1992 ҫулта Чӑваш культура центрне пуҫланӑ кӗскен кӑна тӗплӗнрех каласа паратӑр-шӑн. Камсем-камсем пуҫтарӑнтӑр эсир, кӑҫта пуҫтарӑнтӑр малтан? Вот мӗнле шухӑш камӑн пулса? Юра, чӑвашла калап. Чӑвашла. Питӗ пулса пырать сен чӑвашла. 1992 ҫулта вӑл ҫав тери кунсем, илемлӗ кунсем пулать. Унта пирӗн революци кӑна ҫукчӗ. Вот Хусанта. Вот ман патна килчӗҫ юлташсем и калаҫҫӗ. Тутарсем, мӑкшӑсем, чӑвашсем калаҫҫӗ. Николай Степанович, эсир йӗркеме пултаратӑр. Атьӑр-ха пӗрле мӗн организаци тӑвар-ха, чӑваш организацийӗ. Эп калап, эпӗ. пулӑшӑп, давай мы тӑватпӑр. Ҫок, есӗ, есӗ тӑван. Ну, значит, эпӗ килӗшрӗм, и пиллӗкмӗш февральте 1992 ҫулта пирӗн уҫӑлчӗ официально Чувашский общественно-культурный центр имени Петера Хусангая. Эпир сразу ятне патӑмӑр ҫавӑнта. Ну, ҫавӑн хыҫҫӑн значит, унта нумай килетчӗҫ ҫынсем. Вот. 1993 ҫулта пӗрремӗш августра ҫуралчӗ хаҫат Сувар. Вӑл Сувар ячӗ ҫав тери пире мӗн тӑватчӗ? Пурте пусмӑрлатчӗҫ. Мӗн япала вӑл Сувар? Мӗнпе ҫимелле Мӗнпе юратмалла ӑна? И так далее, и так далее. Ну, Сувар вӑл ӗлӗкхи ӗлӗкхи чӑваш ячӗ. Вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗртен тытӑннӑ вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗртен вӑл пулнӑ чӑвашсене чӑваш темен, суварҫӑсем тенӗ, сувар и так далее. Вот. Поэтому, значит, Сувар ҫуралчӗ вӑл. Сувар ятне пирӗн президент Минтимер Шамиевич Шаймиев тоже ырларӗ. Это хороший, конечно, ун чухне Красная звезда никам та памасть. Вот. Как говорится, ун чухне уже, как говорится, советский власть пӗте пуҫларӗ ӗнтӗ, пӗтнӗ теме пулать. И вот ҫӗнӗ мӗнсем вӑйсем кайрӗҫ. И вот эпир ҫак Сувар панӑ ятпа усӑ куртӑмӑр, безусловно. Паянхи кун значит, паянхи кунччен пирӗн тӑватӑ редактор улшӑнчӗ. Вот каласа пар-ха, пӗрремӗш редактор пирки, иккӗмӗш редактор. Пӗрремӗш редактор пулчӗ Данилов Владимир Ильич. Ҫав тери ырӑ ҫын. Вӑл тоже корреспондент пулса ӗҫлетчӗ Нижнекамскран. Вот. Была депутатчӗ Верховный Совет Татарстана депутат. Вот и бұрна хутӑмӑр, значит, ну, всяко редактор тесе. Вот, то есть, значит, выдвигать турӑмӑр. Ну, значит, вӑл нумай пурӑнаймарӗ, пӗрремӗш номерте вӑл алӑ пусрӗ. Ун чухне пӗрремӗш номере Шупашкарта тухрӗ. Вӗсене пысӑк тав чӑвашсем. Вӗсен, значит, 20 000 экземпляр сувара перес те, эпир вара ял, ял тӑрӑх ун чухне значит, укҫасӑр мы салатса ҫӳрерӗмӗр. То есть ҫынсем пӗлччӗр, что хаҫат чӑваш хаҫачӗ уҫӑлчӗ, значит, ҫавӑн пек тесе. Вот малашне эпир, значит, мӗн пулӑпӑр. Ну, ҫавӑн хыҫҫӑн Суварчен Пирӗн радио уҫӑлчӗ, радио, чӑваш радио. Ӑна ертсе пычӗ Петр Миров. Ну, нумай тем пулмарӗ вӑл. Пӗлтӗр вӑл, вӑл радиона передачӑна хупрӗҫ. А хаҫат пирӗн, как говорится, здравствует, Сувар. Вот. Владимир Ильич сасартӑк вилсе кайрӗ. Октябрь, октябрьте вилчӗ вӑл. Тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулта, тӑваттӑмӗш ҫулта. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир лартрӑмӑр уже организаци пирӗн уже вӑйланса пычӗ. Вот. Николай Михайлович Сорокина. Николай Михайлович Сорокин вӑл корреспондент ТАСС паян та ӗҫлет. Вӑл пилӗк ҫул ӗҫлерӗ ҫавӑнпе. Ну, значит, ӑна тав тумалла ҫавӑншӑн, что вӑл технический мӗнсемпе нумай ӗҫлерӗ. Вот, оснащение техникой тесе, редакционной техники. Ну, ҫынпа пӑртак натӑртарах мӗн турӗ вӑл, илсе Унта вара ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл хӑй тухрӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑк-ҫке вӑл. Вот. Ҫамрӑк-ҫке вӑл. Ҫамрӑк мар ӗнтӗ вӑл да, но, значит, тӳрӗпе калап ӗнтӗ. Значит, удалмасӑр. Унӑн этот, пултарулӑхӗ пулчӗ, и кӑш те пулчӗ. Вот. У каждого бывает. Ничего особенного нет. Вот. И третьим редактором был Иванов. Иванов Александр Кириллович. Тоже чӑваш. Вӑл Шупашкар енчен. Вот. Вӑл тоже нумай мӗн тумарӗ. Так, тоғырын виҫҫӗмӗш ҫулта, тоғырын мар, тоғырын саккӑрмӗш ҫулта кӗчӗ и иккӗмӗш ҫулта, 2002 ҫулта вилчӗ. Вӑл мӗн, значит, чирлетсе, ну, хаҫата вӑл нумай аталантарчӗ. Вот, унӑн, значит, тиражӗ ултӑ пине яхӑн ҫитрӗ. Вот, ҫынпа калаҫа пӗлетчӗ, ырӑ кӑна ҫынччӗ. Ну, чир вӑл, значит, моряк, значит, где-то рак пулчӗ. Восемь больница. Ҫавӑн хыҫҫӑн вот, редактор пулчӗ ҫак Малышев Константин Анатольевич. Вот уже вӑл ӗҫлет юлашки пултаруллӑ ача, вот, ӗҫчен ача. Вот, хаҫат тухать паянхи кун лайӑх темелле. Ну, значит, кӑш ҫитменлӗхсем пур ӗнтӗ. Каласан та, любой хаҫатӑн пур. Паллах, паллах. Вот. Но в общем целом хаҫат лайӑх хаҫат тухать. Чӑваш пӗлет. Паян, значит, 5000 это экземпляров, значит, ун тиражӗ. Вот. Ну, ялсенче ҫӳреҫҫӗ. Паян эпӗ ӗҫлеместӗп кунта. Вот, значит, всегда контакт, контакт ҫынсемпе самый главный. Контакт, контакт ҫухалсассӑн, безусловно, хаҫат пӗтме пултарать. А кун пек пӗтмест. Любой ҫӗрте весь вӗсем отрасльсен аталанса пынӑ ҫинчен мӗнле новостисем пур, весь нумай значит, ҫыхӑнусем Шупашкарта мунса пыраҫҫӗ, часто ҫӳретӗн та, так далее, так далее. Вот сам пек. Все. Николай Степанович, вот кӗскен тата кӗскен кӑна мар, тӗплӗн пирӗн васкама кирлӗ мар. Ҫук, ҫук, ҫук. Васкама кирлӗ мар. Ҫак пӗрремӗш Чӑваш культура центрне йӗркеленӗ чухне тата кам-кам хутшӑннӑ ҫав аса илер-ха ҫав ҫынсене тата камсене калама пултаратӑр эсир? Хаҫат тунӑ ҫӗрте калӑпӑр. Сейчас, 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 сейчас. Значит, Дедушкин, так, Серебряков, Серебряков, нумай мӗн турӗ. Дальше Миров, Сорокин, Николай Михайлович. Вот. Ну, кама та можно, как Данилов, Данилов, кӗтепӗр, так, Миров, Сорокин. Калӑпӑр, ытти калӑпӑр, Чӑваш культура центрӗ хӗрсерен Хусанта кӑна пулман. Ара-ра-ра. Ытти районсенче те нумай ӗҫленӗ ҫынсем сӑмахран. Да, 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 ага. Вот районсенче эпир тытаттӑмӑрччӗ связь. Сейчас районӗнче Набережные Челны, Нап Челны, Челны, значит, Сейчас, сейчас. Вилчӗ вӑл. А? Вилчӗ, вилчӗ, вилчӗ ҫав. Вот мана ҫав пӑрну юрӗ. Астатӑп хам та чӗлхе Да, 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 да. Никитин мар. Вот. Никитин вӑл мӗн? Никитин Нижнекамск. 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 Никитин. Сейчас тӗпленех мӗн Вот. Тата Борлен вӑхӑтра кунта ӗҫлемен-ха. Борлен вӑл ӗҫлерӗ вӑл кунта та, ну нумай начар япала турӗ вӑл. Вот. Эпӗ ун ҫине каламастӑп. Каламалла, юрать. Вот. И лайӑх, лайӑх ҫынсенчен ӑсати калаҫҫӗ теҫҫӗ, а начар ҫынсенчен калаҫмаҫҫӗ. Вот. Сейчас, конечно, говорю. Алкина. Алкина. Ага. Вот самый организатор. Как он? Здравствуйте. Здравствуйте. Чуваш, все, организаторы. Да, да, да. Алексей. Лара Юнашар. Юнашар. Никифоров. Лара. Ну, я, я-то не организатор, организаторы они. Нет, нет, нет. Да, Вы тоже много, много сделали для этого. Да. Так. Ну, тӳрех калап, эпир йӗркелентӗмӗр пиллӗкмӗш февральте 1992 ҫулта. Пирвайхи ҫынсем ҫаксем. Значит, эп тӳрех калап, ушкӑн мана лартрӗ лидер пулма. Так. Унта вара кӗчӗҫ вот, дедушки, Василий Дедушкин, вот, Леонид Серебряков, вот, Алексей Никифоров, Петр Миров, Николай Сорокин, Фрида Алкина и тата ытти ҫынсем. Ытти ҫынсем. Вот ҫак ҫынсем нумай пулӑшрӗҫ тапратса яма, тапратаканӗсем. Мӗншӗн тесен вӑл ушкӑн пире нумай пулӑшрӗ пӗтӗм, пӗтӗм малашне чӑваша пӑртак ҫӗклес тесе. Эпир ведь задача лартмарӑмӑр, что эпир чӑвашсем кӑна, пултаруллӑ чӑвашсем кӑна ҫӳлте пулмалла тесе. Ҫук, эпир пӑртан пулмалла. Тутарсемпе, вырӑссемпе, мӑкшӑсемпе пӑртан. И действительно, паянхи куна сисессӗн вӑл вот пӑртанлӑх уже пулчӗ теме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗнпе паянхи кун хисепленеҫҫӗ. Вот правительство, значит, ытти мӗнсем, самые главные, пулӑшаҫҫӗ пире, например, укҫа-тенкӗ малтан кам пачӗ? Пачӗ правительство. Тутарстан правительстви. Тутарстан правительстви пачӗ. Мӗншӗн тесен пирвайхи таплатса яма пире президент пачӗ 30 миллион. Вӑхӑтра. Вӑхӑтра. Это не доминированных рублях тесе. Вот. Унта стелсем илтӗмӗр, мӗнсем оборудованисем и так далее тапратса яма ҫав тери пулӑшрӗҫ. Унтан малашне вара эпир бюджетра, бюджетра кӗтӗмӗр. Паянхи кун ҫурри эпир бюджетра, ҫурри бюджетра мар. Вот, понимаете, какой мӗншӗн мӗншӗн хайхи вӑхӑтра кӑскас вӑхӑт ведь хӑвару пӗлетӗп. Вот. И кризис, и укҫа та ҫук, мӗн те ҫук, и так далее. И ҫавна калас килет, чӑвашсем тоже ҫырӑнасшӑнах мар. Мӗншӗн эпир чӑвашсем пӗлетпӗр, пӑртак прижимистый теҫҫӗ пире, прижимистый. Вот поэтому, значит, ну, пулӑшма пултараҫҫӗ, конечно, пулӑшаҫҫӗ, но ҫавна каласшӑн, но без роскоши, без роскоши. Вот ҫавӑн пек. Николай Степанович, вот пинте тоже тӑхӑрниккӗмӗш ҫул, чӑнах та тӗлӗнмелле ҫулччӗ. Ун чухне чӑваш, чӑваш чунӗ, чӑваш чӗри ӗнтӗ ташласа тӑратчӗ. А как же, питӗ пысӑк ӗмӗтсемччӗ ун чухне. Да. Ҫав ҫул ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ пулчӗ, лайӑх-ха. Ара. Вот эсир сирӗн пысӑк делегаци пырса кӗскен кӑна ҫак каласа парӑр, миҫе ҫын пулса эсир вот пӗрремӗш аслӑ пуху мӗнле сире килӗшрӗ, кӑмӑла кари, мӗнле асӑннисем тӑрса юлнӑ сирӗн ҫак конгресра? Октябрьте пулчӗ. Ага. Тӑхӑр пин те тӑхӑрҫӗр тӑхӑрун иккӗмӗш ҫулта вӑл значит, ҫул ҫав тери ӑратлӑ ҫулччӗ вӑл, безусловно. Вӑл Хусанта та, Шупашкарта та, вот, кунта пулчӗ съезд народов Татарстана терӗҫ. Пӗрремӗш съезчӗ пулчӗ. Ҫавӑнта килнӗччӗ чӑвашсем. Шупашкартан вӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вот. Унтан пулчӗ Тутарстан конгресӗ пулчӗ. Всемирный татарский конгресс. Ҫав конгреса килнӗччӗ нумай ҫынсем, официальная делегация во главе с Мидуковым. Вот. Килнӗччӗ. Ҫав делегацине значит, ҫӳреме мана хушрӗҫ эсӗ пулан тесе. Вот ҫавсен эпир ҫӳресе пӗтӗм конференцисенче пултӑмӑр, мӗнде экскурсисенче пултӑмӑр, пӗтӗм ҫӗрте пултӑмӑр. Исен каларӗҫ, эпир те ҫав пек тӑватпӑр. Пирӗн тоже конгресс пулмалла, Чӑваш конгресӗ. Чӑваш конгресӗ 1993 ҫулта октябрь уйӑхӗнче пулчӗ. Вот ҫавӑнта эпир пирӗн делегаци пулчӗ. Делегацинче пӗр 30 ҫын хутшӑнчӗ. Вот. Езер тоже пултӑр мӗнте? Петров пулнӑ пирӗн. А, Петров, да-да-да. Вот. Вот, Анатолий Федорович. Ну, было действительно, ак Чӑваш конгресӗ вӑл Тутарстан конгресӗнчен те лайӑх пулчӗ, чаплӑ пулчӗ. Вот. Эпир ҫитрӗмӗр конгреса пире кӗтсе илчӗҫ лайӑх кӑна. Вот. Унта хутшӑнчӗҫ районсенчен активистсем. хутшӑнчӗҫ. Вот, преподавательсем, журналистсем, вот, колхозниксем, безусловно, учительсем и так далее. Вот. Конгрессра ман тоже значит, сӑмах каларӑм эп. Значит, значит, чӑвашсем ҫинчен, Тутарстан чӑвашсем ҫинчен. И ҫавӑнта мана кӗтрӗҫ как член Всемирного конгресса Чуваш. Вот. Вӑл тоже лайӑх кӑна мӗн, значит, ну, лайӑх пулчӗ. Мӗншӗн тесен, кунта килсессӗн тоже тытӑнчӗҫ мӗн тума, что ырлама конгреса. Вот эпир нумай ӗҫлерӗмӗр Атӑни Петрович Хусанкайпа, вот, унтан Сирӗнпе ӗҫлерӗмӗр, вот Цыпленков Олегпа, безусловно, вот, унтан тата кам Станьялпа, Виталий Станьялпа, нумай пулӑшрӗҫ пире, вот, пӗтӗм енчен, вот, килетчӗҫ, любой вӑхӑтра чӗнсессӗн пулӑшатчӗҫ. Вот ҫав пек эпир аталанса кайрӑмӑр. Питӗ аван. Вот. Николай Степанович, вот эсир каларӑр, сирӗн питӗ ырӑ ӗҫ, эсир утар тытатӑр хуртпа. Ҫав сирӗн кӑҫтан вӑл ачаранах пырать-и? Ҫак, ҫак. Кӑштах тымарса каласа паратӑр хур тымарса. Ҫак, ҫак, ҫак каласа паратӑр. Ага. Ман атте пулешчик пулса ӗҫлерӗ. Кам? Пулешчик, лесник пулса А, лесник. Да, лесник. Вот. Анне ӗҫлеместчӗ. Пирӗн ачасем нумайччӗ. Вот, пирӗн ҫичӗ ачаччӗ. Ҫичӗ ачаран эпӗ чиккӗ ҫынни. Арҫынсенчен. Миҫе арҫын ача пулнӑ, миҫе хӗр ача? Пирӗн пулчӗ значит, тӑватӑ арҫын ача и виҫӗ, то есть пилӗк арҫын ача и икӗ хӗр ача. Вот, чи аслӑ Мария Степановна, вӑл 78 ҫулта халӗ пурӑнать. И йӑмӑк вӑтӑртаккӑмӗш ҫулӗнче. Вот, анне ӗҫсӗр лармасть. Вообще, эпир ӗҫсӗр пурӑнман нихҫан та. Ӗҫлеттӗмӗрччӗ кашни кун. Вот анне, атте, аттене эпир ҫавӑншӑн мӗн тӑвап, как говорится, пакилетен пек. Вӗсен пире ӗҫлеме, ӗҫлеме вӗрентрӗҫ, ӗҫлеме вӗрентрӗҫ. Это самый главный, ӗҫлеме вӗрентрӗҫ. И вот анне пӑхатчӗ хурт. Хурт пӑхма анне мана издугатчӗ. Ҫич ҫултан. Издугатчӗ те дымарьпа эпӗ вӗрентеттӗмччӗ. Нихҫан та утартан туса тарман. Ытти ачасен, братсем, таратчӗҫ. Значит, пӑрахатчӗҫ те таратчӗҫ. Ага. И вот, значит, уже эпӗ институт пӗтертӗм, все хуртсемпе пулӑшма каяттӑмччӗ анне патне, вот, хуртсемпе ӗҫлеме. Вот. И мана вилес умӗн анне каларӗ. Ачам, эсӗ хурт тытантӑр. Мӗншӗн тесен эп пӑхап сан ҫине те, эсӗ хуртсем ҫав тери юратан. А вот ытти мӗнсем ачасен, наверное, тытмӗҫ. Мӗншӗн тесен хӑратчӗҫ мӗнте хуртран. И действительно, паянхи кун эпӗ анне атте уже вилчӗҫ, никам та ҫук. Пирӗн пушӑ ҫурт ларать Теччӗ районӗнче, поселок, поселок ялӗнче поселок теҫҫӗ, Победа. Ҫав ялра вот анне атте ҫурчӗ пур. Вот ҫавӑнта эпӗ ҫавӑнта эпир пурӑнатпӑр арӑмпа. Вот. Хурт тытатпӑр. Хуртсем паянхи кун пӗр 20, 20 штука. 20 штука. Вот пӗтӗм роднисе ҫитереп пылпа, так, сутмалӑх та пур, ҫимелӗх те пур, ӗҫмелӗх те пур. Николай Степанович, а тата пӗр тӑвансем пурте пурӑнаҫҫӗ-ха, аслисем? Пирӗн икӗ брат вилчӗҫ. А, тетӗш вилчӗҫ. Ага, икӗ, икӗ брат. 79-мӗш ҫулхи Григорий и вилчӗ Александр 32-мӗш ҫулта. 32-мӗш ҫулхи вот, вилчӗ. Вот ыттисем пока сывӑ. Вот, тӑваттӑн. Ялта, ялта. А, виҫҫӗн. Тата чи асли вӑл тахҫанах вилчӗ. Вот, Яков. Вот, виҫҫӗн вилчӗҫ, тата тӑваттӑн юлчӗҫ. Вот епӗр, епӗ, йӑмӑк, аппа и ҫирмутӑм ҫулхи это Василий. Ну, сирӗн аҫу ҫав ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл, да? Атте вӑлӑ мӗнте? Ҫав таврара пулчӗ, да. Аппас районӗнче. Анне Аппас районтан, а атте Ӑнӑран. Аслӑ Ӑнӑ ялӗнче. Аслӑ Ӑнӑ ӑҫтан вӑл? Аслӑ Ӑнӑ Большой Шемякин Тетюшского района. А, Аслӑ Ӑнӑ. Аслӑ Ӑнӑ. Пысӑк ял. Аслаҫӑна астатнӑ? Аслаҫӑ. Аслӑ асаттене астумастӑп. Асанне астумастӑп. Кукаҫи пурччӗ. Кукаҫи. Вӑл тӑхӑрӑн ултӑ ҫул пурӑнчӗ. Вӑл истори вӑл ҫав тери ҫав тери илемлӗ. Оказывается, эпӗ пӗлмен, мана уже мене родни, пӗр родни калать. Николай, эс пӗлетни тет, сан тет, мӗнде чӗрере тет, польский юн тет, чупать тет. Польша. Польша. Поляксен. Ага, я говорю, мӗнле? Не может быть. А вӑл сӗмек каласа пачӗ. Ӗлӗк ведь Польша пулнӑ Российӑра. Россия империйӗнче. Да. И унта арминче Черкинтен, ҫак Пӑва районӗнче халь, Черкинтен пулнӑ пӗр ача. Вот, вӗсен туслӑ пулнӑ. А ку кукаҫи, ну, ашшӗ те ҫук, амӑшӗ те ҫук. Вӑл калать, вот став мӗн А вӑл каласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ черкен вӑл ҫав тери табар черки теҫҫӗ. Ҫав тери илемлӗ ҫӗрте тӑрать. Вот ҫут ҫанталӑк енӗпе, вӑрман, унта пӑрӑҫ-пӑрӑҫ. И вӑл килет ҫав яла, ҫав солдатпа, юлташӗпе. Ҫавӑнта черкенте авланать. Унта авланнӑ хыҫҫӑн унӑн икӗ хӗрачи пулать. Хӑй поляк пулнӑ те вӑл. Хӑй поляк пулнӑ. А до чего вӑл вӗреннӗ чӑваша чӑваш без запинки калаҫатчӗ. Калаҫать чӑвашла. Чӑвашла юрлатчӗ, ташлатчӗ, все чӑвашла. Вот. Ну нихӑҫан та польский сӑмаха кӑлармасть. Поляк калама. Да, нихӑҫан та. Вот, это самое главное. Ну, значит, была Сядыры тоже ӗҫтен ҫынччӗ. Вот, значит, икӗ ача ун, значит, пулнӑ. Значит, кукаҫин ман аннен те и аппа Устина Петровна тесес. А кукаҫи Петр Архипович те. Петр Архипович. Архипов хушамат. Тӑхӑрвун ултӑ ҫул пурӑнчӗ вӑл. Ҫав тери ӗҫлеме юрататчӗ. Вот, юрлама юрататчӗ и ҫут ҫанталӑка ҫав тери ырлатчӗ. Вӑл ҫав тери ҫав ушкӑнра ӳснӗ те вӑл леш ҫут ҫанталӑкра. Вот сам пек. Николай Степанович, эпӗ ӗнтӗ кӑна паҫӑр та ыйтрӑм-ха, тепре ыйтатӑп. Кӑҫал ӗнтӗ 50 ҫула ҫывхарса пынӑ май хамӑрӑн тӗпсене, тымарсене тӗпчеме пуҫларӑм та Вот ӑнсӑртан пӗлтӗм, сирӗн те иккен ман пекех хушамат пулнӑ, Цыпленков. Совершенно верно. Вот я как раз тоже. Совершенно верно. Вот пӗр, пӗр мӗнрех, Пӑва уезӗнчех, эпӗ те Пӑва уезӗнчех. Сӑмахран Патӑрьелсем. Ну, вот тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Тен пирӗн тӑван тӑван мар таҫта. Каласа парам. Манӑн Аҫу хушамачӗ Цыпленков пулнӑ. Да, атте хушамачӗ Степанов пулнӑ. Цыпленков. Аҫу Цыпленков пулнӑ. Эпир чӑвашсем Пирӗн чӑваш хушшинче всегда пур хушамат. Ят. Ят. Хушма ят. Да. И пур Официальный, да. Вот, специальный хушамат и мӑшкӑл хушамат теҫҫӗ. Вот. Кулса калани. Вот, кулса калани. Вӑл халь, халь те нумай. Вӑл пирки эпӗ нумай вопрос лартрӑм. Давай ҫавӑн пек мӗн тӑвар-ха, ҫӗклер-ха вӑл вопрос тесе. Мӗн тесен, вот цыпленок. Цыпленок вӑл Безусловно, эп нумай унпа... Нуша курни? Нуша курнӑ. Вот. Пурте юрлатчӗҫ. Вот, цыпленок жареный, цыпленок пареный тесе. А ачана ведь ҫав тери унта хӗрсем те итлеҫҫӗ туда-сюда. Вот, ман вара мӗн отпор пама вӑхӑтсем те пулчӗҫ и так далее. Ну, аттене вара каларӑм эп. Атте, Мӑшӑка пирӗн ҫавӑн пек хушамат. Хушамат тесе. Вот. Вӑл калать, ачам тет. Ун чухне грамотно пулман. Кайнӑ та ҫырса хунӑ. Вот. Ӑҫта пурӑнать значит, чӗпсем, мӑннясем, мӑннясем пулнӑ пирӗн. Вот. Ҫавӑнта пурӑнаҫҫӗ. Мӑння вӑл, значит, вот темле цыпленок тесе мӗн тунӑ. Вот. И хушаматне ҫыраҫҫӗ. Цыпленков. А на самом деле ҫырмала пулнӑ Степанов. Аттене каларӑм эпӗ, атте, вот давай ҫамрӑк тӑватпӑр. Эпӗ хушамата улӑштарап. Эпӗ ун чухне 64-мӗш ҫулта уже институт пӗтереп. Каларӑм, эп сан хушамата илеп, сан ята илеп, Степан. А юлашки мӗне цеф хушаппӑр. Пулать Степанцев. Вот сан пек эпӗ пулса карӑм Степанцев. Ну, ача каларӑн чӗпӗсем тесе. Сире чӗпӗсем тесе каланӑ вӗсе тоже, да, ялта? Конечно. Чӗпӗсем тенӗ. Чӗпӗсем мар. Пире общий мӗн пире калатчӗҫ мӑннясем тесе. Мӑньялсем. Мӑння, мӑн, мӑньял. Вот, вот сан пек вот. Стан пулнӑ, ӑна пӗр ҫын та пӗлмест пӗлмен. Пӗр ҫын та. Эп аттерен те ыйтрӑм ӑна, ват ҫынсенчен те ыйтап. Мӑннясем стан пулнӑ. Пирӗн ӑнӑра паянхи вӑхӑтра мӗнле ят ҫук. Вот. Пирӗн, значит, чакаксем уже хушамат, безусловно, ӑна нимӗн тӑваймастӑн. Вот Запасовсен, Колда, Запасов фамилия. А? Колдасем. Анда Колдасем. Хӑшӗ-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ, Запасовсем пурнаҫҫӗ. Колдасем пурнаҫҫӗ тесен, ав дере пурнаҫҫӗ. Или Мурдаптӑр. Ырӑ кӑна ҫын. Да, этот, Корсаков фамили. Вӑл ырӑ бригадир пулса ӗҫлерӗ. Вот. Ҫав тери ырӑ ҫын, пӗр ҫынна та мӗн туман, сивӗ сӑмах каламан. Анчах та муртаптӑр теҫҫӗ все. Ста пурӑнать мунтартӑпӑр, аллере пурӑнать. Вот так. Вот сан пек мӗнсен лялясем, лашмановсем, лялясем теҫҫӗ. Вот. Ҫав пек хушмасси нумай. Вот. Безусловно, ман шухӑшпа вӑл ята пӗтермелле. Но на пӗтерейместӗн пӗр ҫулта. Вӑл поколенипе пырать. Безусловно, пӗтерме на ҫав тери май ҫук. Но постепенно можно пӗтерме, безусловно. Вот. Вот. Кам пӗлет. Вот. Ну, вӑл мӑшкал, мӑшкал уже ҫав тери нумай. Чӑвашсенче. Вӑл ӗлӗкхи нумай ӗлӗкхи ӗлӗкхи тӗне кӗмен ятран та пынӑ вӑл калӑпӑр. Да, да, да. Калӑпӑр чакак, кашкӑр, чӗпӗ, унта калта, ҫӗлен. Вӗт вӑл ӗлӗкхи калӑпӑр индеецсем те ҫав пек пӗр-пӗрне чӗннӗ. Да. Эпир вот чингачкуксемсем, большой змей сӑмахран та калӑпӑр, унта кашкӑр. Вӑл ӗлӗкхи авалхи мӗн, тенӗн айӑп шутлап, пирӗн православи чиркӗвӗ пире ҫӗнӗ тӗне хӑвӑртрах куҫарас тесе ҫав ӗлӗкхи ятсене мӑшкӑламан-ши теп Юрий пистерес тесе мӑшкӑл тесе. Ну, ҫавӑн пек мар-ши тесе шутлатӑп эпӗ. Можно я ага, ага. Пинте тӑхӑрсӑр вун улттӑмӗш или чӑвашсене хушаматне аш ячӗпе панӑ. Аш ячӗпе панӑ. Да, да, да. Так, вот вун улттӑмӗш ҫулта этот хушамат пуҫланать. Так что, видимо, пит аякка хушамат пирки кайма кирлӗ мар-тӑр. Мӗншӗн тесен, ну ҫав вӑхӑтрах чӑвашсем ял хушшинче хушамат патӗнче, вот хушма тебе. Кӑшне ашшӗ мӗн пӗлен, кӑшне вот мӑшкӑлласа кӑшне питӗ сарӑлнӑ пулнӑ. А хушамат пуҫланас вот пирӗн килте. Пирӗн, пирӗн как раз вун улттӑмӗш, вун пиллӗкмӗш ҫулта ҫуралнӑ вӗсем пурте Никифоровпа ҫӳреҫҫӗ. А кайрахисем пурте Скирдухпа. Скирд это как раз пирӗн ҫемье, этот хушамачӗ. Ламалла, ну Юрий, эп кӑна маншӑн вӑл тахҫанах ӑна ыйтса пӗлесшӗнччӗ, мӗншӗн тесен нумай хам та нуша курнӑ цыпленку хушамат пӗчӗккӗ чухне. Ну да. Эп те асаннене каланӑччӗ пӗчӗккӗ чухне. Асанне эп хушамата улӑштарап тесе. Ҫав пекех ӗнтӗ мӑшкалаҫ, кулаҫ тесе. Ҫав пӗр сак тӑххӑмӗш класра пулас. Да. Вӗреннӗ чухне. Вот. Вара пирӗн пӗр вӑхӑтра Степановсен те пулнӑ хушамат. Чебеш Тапан тетчӗҫ. Чебеш Тапан пирӗн пулнӑ. Вӑл асаттен ашшӗ пулать ӗнтӗ. Ман асаттен ашшӗ Степан пулнӑ. Вот вара асанне ҫавӑн пек каланӑ ман иккен мана. Эп кӑшкӑнас тӑватӑп. Анне каласа парать. Каларӗ те, чим-ха, чим-ха, пӑяхам цыпленкӑпа ҫӳренӗ. Ванюк ӗнтӗ ман асатте цыпленкӑпа ҫӳренӗ. Аҫу. Эс вара кама тив? Сана вара кама тиви тесе калӗҫ тенӗ те. Вара мӗн тунӑ? Эпӗ улӑштарма хушама та хӑварнӑ. Ну, пирӗн эпӗ ведь православный день чӑвашсем. Нумайшӗ. Нумайшӗ. Вот, православный. Вот общество йӗркеленӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗр тутарсем маматна килетчӗҫ. Николай Степанович, давай будем ставить вопрос о том, что у вас религия должна быть другой. И мне сразу отпор баратница. Туда вы, ребята, не лезьте. Это душевная категория. И поэтому Ӑна вала ангер. Эпир пулнӑ православныйсен, эпир пулапӑр православный. Если эпӗ паянхи кун улӑштарап тӑк религине, значит, эпӗ улӑштарап хам родительте и так далее. Вот ӑна эпӗ нумай ӗне отпор панӑ. Вот. А сен вот шутлатчӗҫ, давай тӑватпӑр значит, мусульман, там еще что-нибудь. Это не нужно. Вот. Поэтому пирӗн религи ҫав тери лайӑх религи, эпир ҫӳлте атте тура ӗненетпӗр паян. Ӗлӗк те ӗненнӗ, эпӗ тоже вот коммунист пултӑм, 25 ҫул вот, коммунистра. Но нихҫан та Турӑ ҫук темен. Ну, хамӑшра. Ман ачасен пурте тӗне кӗнӗ. Вот, значит, анне кӗртетчӗ, конечно, урӑх хушаматпа. Иначе мана, значит, мӗн тӑватчӗҫ. Вот. Вӑл аннене вот пысӑк тав вӑл уншӑн. Ман ачасен ҫав пек. Ман хӗрача, значит, хальхи вӑхӑтра икӗ внучка ман пурӑнать Францинче. Вот, француза качча кайнӑ. Но религия сохранила. Религия, значит, христианство. Католиксем, вот, а православный. И вот туйсенче тоже икӗ батюшкаччӗ. Вот, и православный, и католик. Вот, вӑл енчен, пожалуйста. Вот ҫав внучкӑсен и вырӑсла та калаҫаҫҫӗ, французла та калаҫаҫҫӗ, хӑнана килеҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, телефонпа так далее, так далее. Трематор. Мухтав Турра. Николай Степанович, вот эсир кунта ӗнтӗ Хусанта тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ, тӑватӑр та-ха, чӑвашлӑха упраса пыратӑр, Сӑвар хаҫат питӗ лайӑх ӗҫлет. Вот, анчах та хальхи вӑхӑтра пире ӗнтӗ ну, чӑвашсене питӗ хумхантаракан, пӑшӑрхантаракан ыйту вӑл пирӗн чӗлхе ӗнтӗ сӑвапӗ чакса пыни тата пирӗн чӑваш халӑх йышӗ чакса пыни. Вот сӑмахран, эпир пилӗкҫӗр пине яхӑн вӗт чакса лартӑмӑр яларах. 2 миллион халӑх, 2 миллион халӑх тенӗрен халь пинте миллион, 2 миллион халӑхран ӗнтӗ, сӑмахран, 2 миллион ытларахран, 2 миллионран каҫар, миллион та ултҫӗр, миллион та виҫҫӗр патне чакса лартӑмӑр, тӗрӗссипе каласан. Вот ҫакӑн пирки ӑҫтан килет ҫак япала вӑл? Мӗншӗн эпир, калӑпӑр, пирӗн чӑваш нумай чухне, вот эсӗ те каларӑр-ха паҫӑр, урӑхларах паллах, анчах та вот пирӗнпе юнашар тутарсем, сӑмахран, пурӑнаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ нумай ҫӳретӗп тутарсен туйисене, вӗсемпе. Вӗсем вӗт хӑйсен чӗлхине, хӑйсен йӑли-йӗркине питӗ ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Тутар хӗрарӑмӗ нихҫан та туйра тӑрса вырӑсла каламасть. Яланах, ну, тен, пулма пултарать пӗр-икӗ мӗн, сӑмахран, эпӗ Хусанта ӗнтӗ таврӑнса ҫултанпа туйсем ӳкеретӗп иртнӗ ӗмӗртенпе. Ман асра пӗрре-иккӗ пулнӑ пуль тен, тутар хӗрарӑмӗ вырӑсла калани. Пӗтӗмпех тутарла калать. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑваш туйсенче Шупашкарта уйрӑмах, вӑл вырӑсла калать. 90% ытларах. Вот ӑҫтан, мӗнрен килет ҫак япала вӑл? Ӑҫта тупсӑмӗ? Мӗн шутлатӑр эсӗ ҫакӑн пирки? Вот эп сана каласшӑн. Эпӗ Шупашкарта пӗрремӗш раз пултӑм студент вӑхӑтӗнче. 1960 ҫулта. Эпӗ арминтен килтессӗн, арминтен килтессӗн кӗтӗм пединститута, кунта Хусанта. И вот ман ҫав тери каяс килет курма. Шупашкарта эпӗ унччен пулман. Эпӗ Тутар Республикинче ҫуралнӑ. Эпӗ кӗтӗм кам ректор патне, ун чухне директор, ректор мар, Туишев и калап. Вот мне хотелось бы вот съездить а, значит, Чувашию к студентам. Можно? Можно, говорит. Сколько человек? Я говорю, 10. А ун чухне вӗренетчӗҫ пӗр вунӑ ҫын. Чӑвашсем тен, сахал вӗренетчӗҫ. Он говорит, 10 не пойдет, 5. Хорошо, 5. Эпир кайрӑмӑр хула. Мне. Эпир пединститут, пединститут прям где? Центрда. РНМЦ, хальхи РНМЦ. Ну, хальхи вӑхӑтра президентский аппарат, по-моему, да. Как говорится, Ленин хыҫӗнче. Унта пулса. Вот, ҫавӑнта, вот. Кӗтӗмӗр ҫавӑнта. И вот ҫавӑнта пӗтӗм путин студентсем калаҫаҫҫӗ вырӑсла. Пӗр сӑмах ҫук чӑвашсем. Либо комсомолра, комитет комсомолра калап. Вот мы приехали из Казани. А вот почему нет ни одного слова чувашского? А вӗсем мана ответлеҫҫӗ. Калаҫҫӗ, эпир вырӑсла вӗренесшӗн. Вырӑс чӗлхине аван пӗлсессӗн эпир ҫухалмастпӑр, эпир вӗренме каятпӑр Мускава. Вӑл енчен тӗрӗс. Вӑл енчен тӗрӗс. Но ҫакна каласшӑн. Еп, значит, 1990 ҫулсенче пирӗн мӗнте Тутарстанра пурӑнатчӗҫ 130 пин чӑваш. Пӗр значит, ҫӗр ытла значит, шкулсем, чӑваш шкулӗсемччӗ. Вот. Унтан вара майпен-майпен тоже калаҫмастчӗҫ чӑвашла. Ниҫта та чӑваш сӑмахӗ ҫукчӗ. Вот. Трамвайра все, все, значит, вырӑсла. Мына пӗлеттӗмӗрччӗ уже, что вӑл чӑваш. Но пурпӗр вырӑсла калаҫатчӗ. Ҫав тӑхӑрвунӑ ҫул хыҫ тӑхӑрвунӑ ҫултанпа уже тытӑнчӗҫ калаҫма. Паянхи вӑхӑтра чӑваш, если икӗ чӑваш пур-тӑк, вӗсем пурте калаҫаҫҫӗ чӑвашла. Пурте юратаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ чӑвашла тенӗ пек. Вот. Пирӗн ҫак общество йӗркеленӗ вӑхӑтра нумай мӗнсем Пехил ятлӑ ушкӑн пурччӗ. Вот ӑна значит, Антипова ертсе пычӗ лайӑх кӑна. Юрлатчӗҫ, вот, ташлатчӗҫ, кӗпесем тӑкӑнатчӗҫ, значит, чӑвашла. Вот майпен-майпен вот ҫавӑн пек аталанса пыраттӑмӑрччӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, майпен-майпен пирӗн чӑвашсем те сахалланса пыраҫҫӗ. Паянхи куна 123 пине ҫитрӗ. Хӑш-пӗр шкулсенче вӗрентмеҫҫӗ чӑвашла. Эп нумай мӗн, значит, звонит министр культуры, министр образования. Я говорю, почему не преподается в такой-то деревне чувашский язык? Вот Инземар, а куда, значит, пур Канаш ятлӑ ял. Канаш. Кусыве тӑрӑхӗнче чӑваш ялӗсем. Да, вот чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Пысӑк ял. Анчах та вот вӗрентмелле чӑваш чӗлхине, а тен тутар чӗлхине мӗн тӑваҫҫӗ. Эпӗ уже и паянхи значит, ертӳҫӗне Яковлева, Константин Яковлева калап. Атя кайса килер-ха унта. Мӑши-ха апла-ха. Юрӑ, юрӑ, юрӑ тет, сам пек иртсе кайрӗ. Эп сана каласшӑн. Мӗн пулсан та, эпир пӗчӗкленетпӗр пулсан та, пурпӗр чӑваш вӑл нихҫан та ҫухалмасть. Вот. Если, если чӑваш, значит, ҫынни вӑл поэт пуласшӑн, вӑл всегда поэт пулать. Если чӑваш ҫынни писатель пуласшӑн, всегда пулать вӑл. Вӑл ҫынран килет. Вот. Если Ҫын вӑл авланать, например, качча каять тутара. Ничего особенного страшного здесь нет. Вот. Никакой маркрут здесь нет. Вот. Было естественный процесс. Естественный процесс. Безусловно, вот хамай ебе шыраттӑмччӗ чӑваш хӗрачине авланма. Вот. Значит, шыраттӑмччӗ, шыраттӑмччӗ, вот ста чӑваш. Мӑшнесен чӑваша илсе каян киле. Ырӑ кӑна вӑл калаҫать, вӑл, вӑл ҫынсемпе и так далее. Если эпӗ мӑкшӑ илсе пулассан, вӑл мана унпа мӑшкӑлла, то есть мӑкшӑлла калаҫмаллаччӗ, так? А ку чӑвашла и юрлать те, калаҫать те. Вот, значит, было, значит, чӑваш чӗлхи, вӑл, безусловно, пирӗн, пирӗн чӗлхе вӑл. Вот, ырӑ чӗлхе вӑл. Вот, родни чӗлхе вӑл. Анне атте ятлӑ, атте, анне атте, значит, чӗлхи вӑл. Эпир ӑна мӗн туса пымалла? Обязательно малашне те мӗн туса пымалла? То есть аталантарса пымалла. Вот пирӗн самый главный задача. И ҫавна нумайӑшӗ тӑвать сувар. Безусловно, паянхи вӑхӑтра сувар кӑна тухмасть чӑвашла. Тӑватӑ районта тухать, значит, хӑй газете мар, а дубляж чӑваш чӗлхипе. Безусловно. Вӑл тоже ҫитӗнӳ. Ну, нумайӑшӗ паянхи кун, нумайӑшӗ мы тӑваҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, вот, ну, кризис пирӗн, безусловно, то-то, то-то, укҫа ҫук теҫҫӗ и так далее. Но вӑл словоблудие, вӑл пур, вӑл только вӑл пиртен тех мар, вӑл везде пур. Вот тутартенче те пур, вӑл халӑхра пур. Вот илер-ха чиновниксем, паянхи кун калаҫҫӗ телевизорпа. Вот, эпир ҫавна тӑватпӑр, это же словоблудие. А на самом деле в жизнь это не превращается. Это вот печальная вещь. Это вот будет тормозить в дальнейшем. Вот. Сегодня мы живем без идеи. Это очень страшная вещь. Безусловно, пройдут года, но это мы вспомним идеи. Идеи должны быть. Возьмите, э, в школах сегодня преподавание идет. Хорошо преподают, безусловно, э, на различных языках и так далее. Но, однако, мы безидейные люди. Они, вот сегодня 2 миллиона в России не обучаются. Вот э, дети бегают и так далее. Это же, безусловно, не положительное явление, отрицательное явление. Николай Степанович, вот чӑвашӑн мӗнле идея пулмалла утра? Пирӗн калӑпӑр, чӑвашсен мӗнле идеяпе пурӑнмалла? Вот мӗнле калама пултӑрччӗ? Чӑвашӑн калама. Да, да, чӑвашӑн. Пирӗн идея пек. Атте аннене обязательно хисеплемелле. Ватсизе хисеплемелле. Ырӑ кӑна пурӑнмалла. Вӑрламалла мар, тӳпелешмелле мар. Мана анне калатчӗ, сана тет ҫапсассӑн пӗр тепӗр айкине мӗн ту тетчӗ. Вот понимаете, какое дело? Вӑл тӑрӑш калатчӗ. Эпӗ тӳпешше ҫӳремен нихҫан та. Ну, мана никам та хӗнемен. Мӗнлесен, вот ҫак самый главный мӗнсем ҫын пурӑнмалла, тӗрӗслӗхпе пурӑнмалла, тӗрӗслӗхпе. Это самый главный. Вот идея. Кӗске каласан, тӗрӗслӗхпе пурӑнмалла. Тӗрӗслӗхпе, безусловно. Он должен быть это кристально чистым человеком. Не жулик, не вор, не насильник и так далее, так далее. Вот. Вот ҫавӑ как раз ҫынна значит, чӑваша ҫӗклет. Безусловно, Ильга чӑваша. Паянхи кун чӑваш чи ӗҫчен ҫынни. Ильга мӗнле пӳртсем тӑвать вӑл. Ун пек никам та паян тӑваймасть, ун пек ҫурт. Вот чӑвашсем килсе тӑваҫҫӗ ялсенче ҫурта картинка пек и калаҫҫӗ. Кӑсан кам тунӑ кӑна? Вот, кӑна чӑвашсем турӗҫ тет. Понимаете, какое дело? Вӑл ырӑ ят. Ырӑ ят мана та, мана та вӑл пулӑшать. Пӗчӗк ачана та вӑл пулӑшать. Ага, вот мӗнле, ӗҫлемелле. А паянхи кун ниҫта никам та каламасть. Президентсем те каламаҫҫӗ, что ӗҫлер тесе. Вот, трудитесь тесе. Понимаете, как она каламалла ачасем. Вот пӗр мӗнде эп вулан ҫам пек япала. Вот капиталист, значит, крупный капиталист Соединенных Штатов Америки, значит, его спрашивает, вот как вы, как вы живете? Вот? Я живу для себя, тет вӑл. Я живу для себя. Вот. Но и мои дети живут для себя. Если мой, э, мой сын не будет трудиться, не будет настоящим человеком, я ему добро не оставлю. Вот он должен сам, значит, э, трудиться, учиться, э, значит, э, иметь, принять опыт и быть хорошим человеком. Понимаете, какой? Вот самый главный было. Мала Николай Степанович. Вот так. Вот ҫак эп тӑратнӑ ыйтусене, вот сӑмахран эсир мӗнле шутлатӑр? Чӑваш йышӗ чакни пирки вот. Эсир шутлатӑр пулас ҫак вӑхӑтра? Чӑваш халӑхне упраса хӑварас тесен чӑн малтан чӑваш ялӗсене упраса хӑвармалла. Да, правильно. Пирӗн чӗлхе ҫуратаканӗ, чӗлхене аталантараканӗ это чӑваш ялӗ. Ахаль пирӗн чӑваш ялӗсем сахалланса пыраҫҫӗ. Унта пурӑнакансен шучӗсем чакса пыраҫҫӗ. Вот эп, ну, икӗ ҫӗрмӗш иккӗмӗш ҫулта, что ли, вот Чувашская республика кӗнеке турӗ. Унта кашни ялта миҫе ҫын пулнине, миҫе унта кӑтартса панӑ. Оказывается, Чӑвашра, чӑваш ялӗсенче халь вӑтамран кашни килте виҫӗ ҫын чут ытларах пурӑнать. Кунта аслашшӗ те, амӑшӗ те, ашшӗ те, амӑшӗ те, ачи те. Капла шутласа пӑхсан, пирӗн кашни чӑваш ҫемйинче, значит, пӗр ача. А ведь эпир виҫнӗ, пирӗн так вот, этот, Николай Степанович говорит, пирӗн ҫичӗ ача пулнӑ тет. Да. А пирӗн вун ача пулнӑ. Кашни килте ун чухне, значит, ачасем нумай пулнӑ, вӗсем пурте чӑвашла тухнӑ, и чӑваш шучӗ те ӳссе пынӑ. Ахаль чӑваш шучӗ чакса пырать. В основном, как ял, ялсем пӗтсе пынипе. Ман шухӑшпа. Эпир чӑваш аталантарас тесен чӑн малтан яла аталантармалла. И еще тепӗр. Тепӗр еще вот прямо возмущает. Вырӑсла Тарӑхтарать. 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 Ведь Ҫынсем килӗнче чӑвашра, чӑваш ялӗнче чӑвашла калаҫмаҫҫӗ. Вот, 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 вот. Вот. Кӑштан килет. Да. Мӗншӗн? Еле виҫ тӑват сӑмах сӑмахӗсене юнашсемпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Кӑна мӗн пирки, ун пирки мӗн-ши? Мӗншӗн тесен пурте ачисене хӑвӑртрах вырӑса кӑларасшӑн. Килте вот кӑштан тухатӑ. Вот Кунта пин ҫутӑра ӗҫлетӗп. И кашни ҫулах пирӗн кунта чӑваш ачисем вӗренеҫҫӗ. Пирӗн мӗнсем пур килеҫҫӗ вот. Канашран килеҫҫӗ, кунта Апастовскинче, Тетюшран, унта пирӗн опорный пунктсем пур, чӑваш вӗреннисем. И кашни ҫул вот ӗлӗк эпӗ астӑватӑп, ӗлӗк те чӑвашсем кунта вӗренетчӗҫ. Эпир ӗлӗк пӗр-пӗринпе чӑвашла калаҫаттӑмӑрччӗ, чӑвашсем тӗл пулсан. А халӗ чӑвашсене, чӑвашсене тӗл пулан, ну, я, я чӑвашсене не знаю. А хӑй чӑваш ачи шутланать, ашшӗ чӑваш, амӑшӗ чӑваш. Этот, ак пӗлтӗр пулмалла. Эпӗ ман, ман пата шӑпах виҫӗ чӑваш ачи лекрӗ. Пӗри Апастов районӗнчен, чисти чӑваш районӗнчен, Тутарстанти. Иккӗмӗш Кӳлпӳс районӗнчен, а виҫҫӗмӗш Канашран. Виҫҫӗшӗ те Мы по-чувашски не знаем. Нас не учили. Ладно, вот кӳлӳсенчене калап, ну ладно, сан аҫу вӗренмене, да, эсӗ сан асаннӳ пур пур, что кӳлпӳсенче пурӑнать. Эс ун патне каятна, кашни ҫуллах ҫавсем патӗнче ҫулла унта Сӗве хӗрринче, значит, кашни ҫулах ҫавӑн ирттеретӗп. Асаннӳ санпа мӗнле калаҫать? Вырӑсла. Вырӑсла пӗлет, вырӑсла тӑртарах пӗлет, но пӗр-пӗрне ӑнланма пултаратпӑр. Вот, вот тутар хӗрарӑмӗ нихӑҫан та хӑй ачипе вырӑсла калаҫмасть, тутарла калаҫать. Вот, вот, вот. Вот, вот, вот. И, во-вторых, ҫак вот виҫ ачи, вот мӗн пирки эпна, значит, ку ачасене аса илсе юлтӑм-ха. Виҫҫӗшӗ питӗ начар вырӑсла ҫыраҫҫӗ. Ты знаешь, вот, ты знаешь, мӗнсем, йӑнӑшсем чисто чӑвашла чего тухаҫҫӗ. Типа чӑвашсен йӑнӑшсем. Иногда возмущаешься и говоришь, эсир хӑвӑра чӑвашла пӗлместпӗр тетӗр, а йӑнӑшсене чӑвашла тӑватӑр. Чӑвашла шухӑшлаҫҫӗ. Смотри, кӑҫтан, кӑҫтан килет ку? Наверное, гены чувашские у нас. Да, гены. Я говорю, не гены, вас, вас научили. Вот асаннӳ сана вот это чӑвашла калаҫма вӗрентнӗ вырӑсла. Сана вырӑс калаҫма вӗрентнӗ пулсассӑн, эсӗ лайӑх калаҫнӑ пулӑттӑнччӗ. Сана вырӑсла вӗренмен асаннӳ чӑвашла вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа эсӗ вырӑс чӗлхине начар пӗлетӗн. Вот, вот эсир ҫакӑнта тен каҫар сире чартӑм та пуль. Анчах та эп тен кӗтнӗ сӑмахсем каларӑр эсир. Эпир ведь чӑваш хӗрарӑмне ӗнтӗ тӗрӗссипе чӑннипех те мухтатпӑр калӑпӑр. Эп хам чӑваш хӗрарӑм тесен яланах хам асаннене аса илетӗп. Вот калӑпӑр кукамая аса илетӗп, аслӑраххисене аса илетӗп. Вӗсем ҫак та ӗҫленӗ. Вот хальхи чӑваш хӗрарӑмӗ калӑпӑр, тутар хӗрарӑмӗ танлаштарсан, Вот. Чӑваша пӗтерекенни ҫав мар-и вӑл, хӗрарӑм мар-и пирӗн чӑваш? Я, по-моему, ты сам и сказал. Вот. Вот я и говорю, чӑвашла пӗтерекен. Чӑваша пӗтерекенни хальхи вӑхӑтра чӑваш хӗрарӑмӗ, хальхи чӑваш хӗрарӑмӗ. Вӑл ачине хӑвӑртрах курса ларса ярасшӑн. Ҫакна пирӗн уҫҫӑн каламалла мар-и, эпир ялан мухтатпӑр ӗлӗкхипе. Асаннесене тивӗҫлӗ мухтав, вӑл хальхи хӗрарӑмсем лекет. А хальхи чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл мухтава тивӗҫлӗ мар, нумайӑшӗ может-па. Мӗнле ҫакӑн пирки? Я с вами согласен. Килӗшетӗр. Да. Ҫавӑн пирки мне даже... Нимле патшалӑх программи кирлӗ мар, нимле укҫа кирлӗ мар. Ачине кӑкӑрне вӑл ӗмӗртнӗчне чӑвашлахи калама пултарать-и вӑл? Конечно. Как раз чӑвашла вӗренеҫҫӗ, чӑвашла, чӑваш туйӑмне, чӑваш чӗлхине пӗчӗккӗлле, пӗчӗккӗлле вӗренеҫҫӗ вӗсем. Ашшӗ-амӑш ашшӗ-амӑш сӗчӗпе вӗренмелле. Вот, да. Вот тата калапӑр, мӗншӗн вӑл ыйту тӑрать. Вот Тутар хӗрарӑмӗ ялтах пурӑнать тейӗпӗр. Е хулара тутар хӗрарӑмӗ, сӑмахран, тутар хӗрарӑмӗ Хусанта пурӑнать. Вӑл ачине мӗн пӗчӗккӗн тутарла вӗрентет, килте тутарла калаҫать. Туя, туя, туя кайсан та ачине пехиле тутарла. Чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫавӑн пекех упӑшки те чӑваш, сӑмахран, хулара ӳсет. Вӑл ачипе вырӑсла калаҫать, хӑй пӗле те пӗлмесӗр вырӑсла калаҫма тӑрӑшать. Туйра та мӗнре те вырӑсла тӗрӗс мар, анчах та калаҫ. Мӗншӗн тутар хӗрарӑмӗ тутарла, чӑваш хӗрарӑмӗ вырӑсла? Мӗншӗн? Ма ун пек? Кунта та вот тепӗр япалана тоже шута илес пулать. Тутар религия. А, тӗн. Вӑл вӗсем этот как раз основной наставник это, чтобы ачисемпе тутарла калаҫмалла, значит, тутар тӗнне, значит, это кӗртмелле. Ҫавӑн пирки а пирӗн вырӑссене Пирӗн вырӑс православи. Да, вырӑс мӗнне. Вот пире ҫавӑнпа та пирӗн вырӑсла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑхла каласан тӗн, тӗн, тӗн ҫинче тӑрать эпӗ. Да. Православи. Ҫапла пулчӗ, чӑнах та. Вот, ну юра, тен, тен евӗр, анчах та халь мӗнле ҫемек ал усса лармалла, мӗскер тумалла? Мӗнле хӗрарӑм, мӗнле чӑваш хӗрарӑме чӑваш тумалла каялла? Каялла? Халь вӑл чунӗпе чӑваш мар, вӑл сутнӑ вӑл чӑваша, чӑваш хӗрарӑмӗ. Эп сире каларӑм. Пӗтӗмпех сутнӑ вӑл. Чӑваш мӗн ялӗсене ҫӗнтермелле. Ялта та вырӑсла калаҫҫӗ ачасем. Ялта та вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Вот. Чтобы чӑвашла унта чӑвашла калаҫчӑр. Ну, пӗтӗмпех арҫын ӗҫлет, вӑл платнике ҫӳрет. Килте ачапа хӗрарӑм ларать пурпӗрех. Хӗрарӑм. Унтан нумай килет, правильно. Йыш пирки вот калаҫрӑмӑр. Вот чӑваш идеи пирки эсир мӗнле шутлатӑр кӗскен каласан? Вот чӑваш идеи мӗнле? Вот чӑнах та идейӑсӑр калӑпӑр. Вӑл хывӑх пек пур, шалта туймастпӑр хамӑра. Хӑй вӑхӑтӗнче калӑпӑр эпир чӑвашсем нумай калӑпӑр ӗнтӗ. Чӑвашлӑха? В смысле? Чӑваш идеи сирӗн мӗнре сӑмахра тытӑнса тӑрать сӑмахран? Так. Чӑвашсен мӗнле идея пулмалла пирӗн чӑвашсен? Так. Вот Николай Степанович каларӗ тӗрӗс. Тӗрӗслӗх. Тӗрӗслӗх терӗ. Сӑмахран. Но вӑл идея идея мар идея, но ун шухӑшӗсем пек. Идея чӑваш идея кирлӗ, кирлӗ мар-и? Вӑл мӗн пур халӑхӑн идея тӗрӗслӗх. Вот это каларӗ. Пурин те. Пурин те. Чӑвашсем ку енӗпе ытти халӑхсенчен уйрӑлса тӑмасть. Вот чӑвашлӑха пӗрремӗш вот кашни ҫын хӑйӗн чӑвашлӑхне мӗнле туйӑнтармалла. Вот эпӗ ӑна хам химтен калама пултаратӑп. Эпӗ Вунсакӑр чӑваш ялӗнче пурӑннӑ. Унтан кунта килтӗм, 50 ҫул ҫакӑнта. Каҫар, кӗскен кӑна хӑвӑр халь калӑр хӑвӑр хушаматӑра ятӑр Кӑҫалта. Ҫакӑнта мана вот ҫитмӗлмӗш как раз ҫак перестройка пуҫлансан Вӑтам Азине командировка кайма тиврӗ. Вот эп ҫавна тӗлӗнтӗм. Ҫак Вӑтам Азинче и вот хуласенче, даже ялсенче вырӑсла калаҫмаҫҫӗ. Пурте хӑйсен тӑван чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Мана ҫак питӗ тӗлӗнтерчӗ. Ҫавӑнтан килсен эпӗ ҫавӑн ҫинчен вучах хаҫата статья ярса патӑм. Ӑна пичетлесе кӑларчӗҫ. Видимо, статья чылайӑшне значит, кӑмӑла кайрӗ пулмалла. Мана как раз ҫавӑн хыҫҫӑн и как раз Сувар хаҫат редакцине чӗнчӗҫ. Вот, эпӗ чӑн малтан, ну ладно, давай пуҫлар кӑштах. Эпӗ, значит, Никифоров Алексей Емельянович. Вӑтӑртатмӑш ҫулта ҫуралнӑ, Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче, Елчӗк районӗнче. Пирӗн ял чисти чӑваш ялӗ. А, это Ҫӗнӗ Пӑваран? Да, Ҫӗнӗ Пӑваран. Унта пирӗн тутар та ҫук, вырӑс та ҫук. Вунӑ ҫул киличчен эпӗ тӗрӗссипе вырӑсла калаҫса та курман. Ялта пуринпе те чӑвашла калаҫнӑ. И шкулта уроксенче те эпир предметсене вырӑсла преподавать тунӑ пулсан та между собой мы, значит, ачасемпе эпир чӑвашла калаҫнӑ. Эпӗ вырӑсла вот ҫакӑнта пӗрремӗш хут Хусанта калаҫма пуҫланӑ. Урожай колхоз теҫҫӗ сире? Урожай колхоз те пулас ҫӗнӗ пӑва. Нет, да, урожай. Урожай. Да, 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 точно, урожай уже. Так, кунта пӗр аллӑ 40 ҫул, да, 40 ҫул эп кунта пурӑннӑ. Чӑваш Енчен пит шухӑшласа кайман, хотя эпӗ кашни ҫулах чӑваш хаҫатне ҫырӑнса илнӗ. Чӑваш хам чӑваш чӗлхине манса манса каяс мар тесе пуль, чӑваш хаҫатсен ҫырӑнса илет, чӑваш журналне ҫырӑнса илет. И вот примерно тӑхӑрвуннӑ тӑхӑрниккӗмӗш ҫулсенче. Чӑваш туйӑмлӑхӗ ҫӗклене пуҫларӗ. Значит, тӑхӑрниккӗмӗш ҫулта вот чӑваш кунта Чоцк чӑваш культурный центрӗ уҫӑлни ҫинчен эпӗ ҫав вучах хаҫат урлӑ пӗлтӗм. Астӑватӑп, по-моему, сирӗн килте пуҫтарнӑ, да? Ҫук. Куда-нибудь заходил? Нет, да? Что такое говорят? Ну, да, калаҫа малалла пыратпӑр. Этот, я был возмущен, конечно, этот. Костя пире паллаштаратна ҫӗнӗ ҫынпа халь или калар калармӑр-ха эпир ҫыртӑмӑр пӗтӗмпех. Ҫӗнӗ Пӑва, сирӗн ялта пулнӑ эпӗ Иван Иван Христофоров ҫуралнӑ ялта. Стройотряд вӑхӑтӗнче сирӗн колхозра эпӗ Ҫӳткӳлте, Вырӑскассинче ферма тунӑ. Он Курчин Сергей Николаевич сирӗн колхоз председателӗ. Вӑл сирӗн колхоз орден та илнӗ вӑхӑтӗнче вӑл калатчӗҫ. Орденне вӑл вӑрҫӑччен илнӗ. Вӑрҫӑччен илнӗ, ну, сирӗн ял. Сирӗн ял, орденлӑ колхоз. Ну, атьӑр малалла, вара, тӑсапӑр. Ну, вот кӑштан пуҫланине малтан каланӑ, или те повторить было. Ну, наверное, каланӑ малалла. Да, значит, ҫавӑнтан килсен эп пӗрремӗш хут чӑвашла чӑвашсенчен статья ҫыртӑм. Ӑна Утя хаҫатра пичетленчӗҫ, пичетлерӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн, значит, мне звонят кунта шӑнкӑртаттараҫҫӗ телефонпа. Вот. Строительный институт, строитель, инженер. Вот хушаматне манса кайнӑ, эсир басмастӑр-и? Ҫав как раз из этих чӑвашлӑха йӗрлесе яракансен хушшинче. Чӑваш вӑл? Тутарла акцентпа калаҫать, хӑй чӑваш. Пӗлместӗп. Вот, говорит, эпир кунта Сувар хаҫат уҫасшӑн. Ну, ун ҫинчен эп хам та пӗлнӗ, уҫӑласси ҫинчен. Вот пире чӑвашла пӗлекен ҫын кирлӗ. Вот сирӗн статьяна вуларӑмӑр, эсир чӑвашла пӗлетӗр туйӑнать, давайте ӗҫлеме. Редактором. Я говорю, нет, редактором я не пойду, потому что редактором должен быть человек... Редактор. Значит, гуманитарным образованием, соответствующим образованием, а я технарь. Ну, я его убедил. Вот, значит, а потом, значит, где-то в мае месяце звонит на кафедру Сорокин. Он, оказывается, договорился с Петровым написать статью про Александрова. Да. То говорит, вот Петров, говорит, Петров обещал этот, но не написал. Он уехал, как говорил, в командировку. Давай, говорит, напиши. Ну, и кафедры мне попросил. Значит, я написал статью про этого профессора Александра Кундачева-Жати, на Пернисе Петра, завкафедра члете, товарищ науку по науку по техникам давать чтение, да, распусвен чтение. И в день она как раз пӗрремӗш номерте вӑл пичетленсе тухрӗ. Значит, пӗрремӗш хаҫата йӗркелекенӗ, конечно, пулнӑ Сорокин. Вӑл как раз Нет, пурне пуҫтарса. Пӗрремӗш номере. Нет, йӗркел, да, пӗрремӗш Пӗрремӗш номере. Да, пӗрремӗш номере. Данилов те. Нет, он редактор был, а йӗркелесе калӑплаканӗ, калӑплаканӗ ҫав пулчӗ. Вот это, да. Ну, статья понравилась, мне предложили дальше сотрудничать. Вот я так, где-то в сентябре, по-моему, зачислили корреспондентом. Эп кунта пӗр ҫулталӑк ҫурӑ или икӗ ҫула яхӑн ӗҫлерӗм. Унтан что-то у нас тут произошло недоразумение, я ушел. Ну, а статьи я продолжаю писать до сих пор. Так, пӗр ҫӗр статья кунта мӗнде Хыпарта вителенсе тухнӑ пулмалла. Сӑварта. Да. Вот. Вот тепӗр тема мӗн тепӗ. Но вот хальхи вӑхӑтра ЮНЕСКО, ЮНЕСКО, вӑл ӗнтӗ тӗнче шайӗнче чӑваш чӗлхи пӗтсе пыракан чӗлхе тесе йышӑннӑ. Эсӗ илтнӗ ун пирки? Список пур исчезающих языков. Пур ҫавӑн пек список. Вот ҫавӑнта чӑваш чӗлхине те кӗртнӗ. Пирӗн ЮНЕСКО шучӗпе чӑваш чӗлхи халь вӑхӑтра пысӑк хӑрушлӑхра вӑл пӗтсе пыракан, пӗтсе пыракан чӗлхе. Вот ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр эсир? Эпӗ мӗн шутлатӑп, что это неправильно. ЮНЕСКО. ЮНЕСКО Вӑл организаци кунта пурӑнмасть. Вӑл даннӑйсем илет кунтан и калаҫать, да, чӑваш пӗтет. Чӑваш нихӑҫан та пӗтмест. Ҫук, чӗлхи пирки унта калаҫ. Чӗлхи пӗтмес ун, нихӑҫан та пӗтмес. Мӗншӗн тесен эпир пурнапӑр ҫӗр ҫинче. Безусловно, может быть, такой-то период пур, период. Вӑл периодра, может быть, эпир кӑшт улшӑнса пыратпӑр. Но все равно эпир обязательно хӑҫан та пулин еще выскочим. Понимаете, это жизнь, это, понимаете, какая вещь? Неоднополетное действие. Она всегда колебается, как море, как, значит, волны. Вот. Эп всегда шухӑшлатӑп. Илер-ха Мария, Мариел. Вот, она тоже калаҫҫӗ, вот, вӑл пӗтекен халӑх и так далее. Вот тоже пӗтмес. Мӗншӗн тесен пӗтме пултарать только хӑҫан, если пулать война. Безусловно, хирсе каять, например, пӗр аяккине, скажем, вот ҫак Поволжье тӑрӑхӗнче, да, вӑл вӑл пӗтерме пултарать. Вот. А ахаль ман шухӑшпа. ЮНЕСКО йӑнӑш тунӑ, йышӑннӑ. Йӑнӑш, йӑнӑш, йӑнӑш. Это безусловно. Юрать, ку сирӗн шухӑш. Да, да, это тепӗр шухӑш мӗнле? Не может. Так. Ним ытармасӑр калӑр кунта. Я, Да. Это как раз ҫав Чувашской республики кӗнекене вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек диаграмма. Миҫемӗш ҫулта миҫе чӑваш пурӑннӑ. Ҫак, если ҫак диаграммипе пырсан мал. Пӑхса тухсан, каламалла чӑнах та пирӗн резкий перелом. То есть, если ҫак кривой малалла тӑсӑлчӗ кӑҫан пӗтнине пӗтессине те каласа пама пулать чӑваш чӗлхине. Ҫавӑн пек шухӑшлама мӗн пур. Чӑнах та основной источник чӑваш чӗлхине, значит, родник чувашского языка – это деревня. Да, Значит, да. деревни-то ведь исчезают. Да. Вот это Деревни, деревни исчезают, а откуда будете из этого? Да. Вот ҫак шухӑшпа, вот сӑмахран, чӑваш чӗлхи вӑл ӗнтӗ сирӗн шухӑшпа ялта кӑна пулма пултарать. А мӗншӗн хулара пулма пултараймасть чӑваш чӗлхи? Чӑваш А хулинче. почему было? Допустим, чӑваш чӑваш хуласенче почему мӗнле? Унта та пулмалла вӑл. Вот пулмалла, мӗншӗн пулмасть вот? Канашра та пулмалла, Улатӑрта та. Среда. Да. Влияет здесь среда. Да, унта. Ну, Шупашкарта 60 ытла процент чӑвашсем. Ҫурри ытла чӑваш. Э. Вӗсем чӑвашла калаҫмалла. Вот. Вот. Вот, вот вӗсем чӑвашла калаҫма тытӑнсан, чӑваш чӗлхи пӗтмест. А если вӗсем, знаешь, вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн, чӑваш чӗлхи пӗтет. Николай Николаевич, вот такой Олег вопрос. Михайлович. Вот Шупашкар. Это, значит, центр Чувашии. Центр мировой Чувашии, можно сказать, нации. Но вот сегодня Илерга, унта пӗр шкул ҫук. С первого класса по 11 класс на чувашском языке. Тӗрӗс-и? Вӑл Шупашкарта мар, пӗтӗм чӑваша пӗтӗ ҫук ун пек шкул. Вот, ара-ара-ара, вот ун пек ҫук. Понимаете, Пӗтӗм какой? чӑваша пӗтӗ ҫук ун пек шкул ҫук. Вот, вот в чем дело. Ну, Чӑваш Понимаете? шкулӗ пирки ҫакна калам. Вот. Вот И нумай же шкулсен тутар республики тоже ҫав пӗтсе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн пӗтеҫҫӗ? Мӗншӗн тесен ял пӗтет, унта, значит, ялта пурӑннӑ икҫӗр ҫул, икҫӗр килӗ. А паян вӑл 12 килӗ кӑна. Вӑл ачасене турттараҫҫӗ пӗр 30 ҫухрӑма. Понимаете, какое дело? Базовая школа теҫҫӗ. Вот. Унта вӗсен базовой школинче чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ. Вот какая штука происходит. Деревня погибает. И нации тоже погибает, безусловно. Это тяжелое время. Да, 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 да. Вот здесь в каком положении. А эсир шутламастӑр, сӑмахран, Раҫҫей шайӗнче ҫак япала ӑнсӑртран пулса пымасть. Тен, ятарлӑ патшалӑх программи ҫук-и, калӑпӑр, ҫакӑн пек пирӗн пек халӑхсене пӗтермелли. Калӑпӑр. Ну, чтобы сохранить, конечно, эти малые народности, должна быть соответствующая Все, ун пек программи мар. Пирӗн пек халӑхсене пӗтерес текен программа ҫук пек туймасть сире? Ҫавӑн пек программа пур пек туйӑнать мана. Я не думаю. Ҫук-и? Нет, не Ятарласа тӑрӑшсах Что такой цели никто не задается. Ҫук-ка. Да, нет, это не, не, не сверху. Тут нечего на других этот менять, это мы прежде всего Хамӑрӑн, хамӑрӑн. Да. Ну вот инертность есть. Взять вот депутатов, инертность есть. Они не думают. Они думают о себе. Вот и все. Вот чӑваш мӗнле вӗренмелли пирки. Эпӗ 52 ҫулта. пӗтернӗ чӑваш шкулне. Пире ҫиччӗмӗш класа ҫитиччен чӑвашла вӗрентнӗ. Вӗрентнӗ. Саккӑрмӗш, вуннӑмӗш шкулсенче вырӑсла. Только чӑваш, чӑваш литератури кӑна юлчӗ. Ыттисем пурте вырӑсла вӗрентнӗ. Ну, мне, ман шутпа, ҫакӑ ҫителӗклӗ. Мӗншӗн тесессӗн, вот унтан вара уже 52 ҫултан пала 57 ҫул иртрӗ. Эпӗ чӑвашла манман. Чӑвашла, чӑваш грамматикине манман. Халиччен те чӑвашла ҫырма, вулама пултаратӑп. Чӑвашла калаҫма та пултаратӑп, правда, начартарах вырӑслинчен. Мӗншӗн тесен кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ сӑмаха тупма йывӑртарах. Вот. Вот вырӑсла эпӗ пӗлетӗп, а чӑвашла йывӑртарах. Но, то есть ун чухне шкула вӗрентнӗ, нормально вӗрентнӗ ун чухне чӑвашла. Вот сире ҫиччӗмӗш класстаран вӗрентнӗ. Пире, сӑмахран, тӑваттӑмӗш класстаран эпир пӗтӗмпех чӑвашла вӗреннӗ. Кайран пиртен пуҫланса кайрӗ тӑваттӑмӗш класран вырӑсла вӗренесси. Халь ӗнтӗ ача-пӑча садикӗнчех вырӑсла кӑна вӗрентеҫҫӗ. Ну, Ҫак вара вӑл ятарлӑ программа мар-и ҫак япала? Вот, вот это, конечно, плохо. Ача садӗнче... Ача садӗнче чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ, вырӑсла кӑна вӗрентеҫҫӗ. А мӗншӗн вӗрентмеҫҫӗ, интересно? А вот кӑна программине... Вӗрентекен ҫӳлтен, ҫӳлтен килет программа. Вот ҫавӑнпа эп шутлатӑп, вот калӑпӑр хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн коммунизм нумай тепӗр пурте тӑрӑшнӑ тейӗпӗр. Ӗненнӗ, шаннӑ сӑмахран. А коммунизмра унта пӗр услови ӗнтӗ ҫапла пулса ӗнтӗ. Вӑл пӗр халӑх пулмалла ҫапла. Да, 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 да. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ мӗн чухлӗрах эпир коммунизма тӑвасшӑн пулнӑ, ҫавӑн чухлӗ пирӗн нумайтарах пӗр халӑх совет халӑхӗ пулса каймалла пулнӑ ӗнтӗ. Да. Пурте. Советский народ. Унта вырӑсӗ, унта кӑркӑсӗ, унта хохолӗсем, пушкӑртсем, тутарӗсем пурте пулса каймалла пулнӑ пӗр халӑх совет халӑхӗ, а пӗр халӑхӑн ӗнтӗ ун пӗр чӗлхе пулмалла. Ҫалах-ха. Вырӑс, вӑл чӗлхе пулмалла пулнӑ ӗнтӗ вырӑс чӗлхи. Ҫавӑн чухне, паллах, ҫак ятарлӑ программа пулнӑ вӑл. Сӑмахран, пурте хӑйсен чӗлхине манса кайса вӗренччӗр пӗр чӗлхе тесе. Вот тӗллевӗ ҫухалчӗ, коммунизм тӗллевӗ ӗнтӗ ҫук-ка. А ҫав программа тӑрса юлман-ши вӑл теп? Кам выбрать? Пурне те пӗр чӗлхелле тӑвас программа. Ҫав ман шутпа тӑрса юлнӑ. Калӑпӑр, пирӗн пек халӑхсем пӗтсе пурте вырӑс пулса каймалла программе. Почему? Вот Жириновский выступал как раз в воскресенье. Да? Вот по этому программу вы не слушали? Нет. Ну вот, он никаких, это только должен быть русский. Вот. Значит, всех из законов, где там написано русские, другие народы, убрать другие народы, оставить только русских. России только для России. Русские. Ҫавӑн пек туйӑнать сире ятла пулсан, программа ҫавӑн пек тӑрса юлни. Нет. Ҫук. Нет, нет, Это нет, я, я, я я не согласен с разделяю. этим. И даже раньше Согласен, при в какой-то советской... степени. Нет, даже при Да. советской власти это всегда подчеркивалось, что это должно произойти через развитие национальных языков, чтобы их поднять, а потом они самостоятельно вот пришли к этому выводу. Юрать, сирӗн шухӑша пӗлес текен. Да, да. Я не думаю, что там такой цели не задавалось. Там даже специально это подчеркивалось, только через развитие малых народов. Объединение Вот сознательное. идея пирки. Вот ҫак чӑваш ятне ан ҫӗрт тенӗ. Да. Вот мӗне пӗлтерет сирӗн шухӑшпа? Мӗнле япала Между вӑл? прочим, вот, Ҫав тери вӑйлӑ. вот это чувство, Да. между прочим, это чувство для чуваша это не характерно. Да. Вот это я прежде всего, я считаю, вот почему вот меня иногда спрашивают, как, тебе не приходилось тебе когда-нибудь притеснение из-за того, что ты чуваш? Я скажу, что никогда. Вот почему. Я для этого никогда повода не давал. Знаешь, прежде всего, я думал, значит, если я, значит, это что-нибудь натворил, прежде всего скажут, вот чуваш натворил. В школе, то есть в институте мы учились, нас было трое, мы все отличники были. И у нас чуваши были на самом хорошем счету. Потом я устроился на работу, тоже три, даже пять чуваш у нас на кафедре, и все отменные, все хорошие. И все ставят пример. Да. Да, так что, знаешь, эти чувства, она всегда сохраняется. Не быть хуже других. Даже трата пулма пуль. Да. Вот Андрей Григорьевич Николаев, Да. Ибрум Бакалашевич не вӑл ҫапла каларӗ ман. Эп те эпир вырӑс патшалӑхӗнче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ман эп яланах тет пӗлнӗ, пирӗн чӑвашсен хуть те мӗнле ӗҫе те икӗ хут лайӑхтарах тумалла. Да, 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 ҫапла. Тесе вот. Полный согласен. Да. Да. Ну, юрать. Вот эпир халь тен хӑйне евӗрлӗ вӑл кӑткӑс ыйту, калӑпӑр, тӗн ыйтӑвӗ ӗсертерсе кӑларнӑ Николай Степанович. Анчах та паҫӑр эпир калаҫнӑ чухне вот тутар мӗншӗн хӑйӗн чӗлхине тата йӗркине упраса пырать, мӗншӗн чӑваш упрамасть тесен эпир тӗн патне тухрӑмӑр. Тутара тӗн тытса пырать тейӗмӗр, а вот пире тӗн пек тытса пымасть. Вот ҫакӑнта мӗскер тума пултаратпӑр? Тӗн пире вырӑс вырӑса тухларать. Вӑл пирӗн вырӑс православие. Да, но, но это, кстати, я в этом особо ничего плохого не вижу. А вот чӑваш православие чиркӳ тума пулать-и, сӑмахран? Ну, Вырӑс православие, хотя та чӑваш православие чиркӳ. Тен, вӑл, тен, чӑваш православие чиркӳ пулсан пире тӗн пире пулӑшма пулӗ. Мало, мало эпир, сахал. 2 миллион. Мар, чӑваш православие, кстати, это право завоевано еще при это, Яковлеве, значит. Чӑваш церквинче ведь тӗнӗсене чӑвашла ирттереҫҫӗ. А вырӑс церквисенче старославянский чӗлхепе ирттереҫ. Ну, вӑл паллӑ, церковнославянский вӗсен, да. Вот. Анчах та пирӗн пурпӗрех патриарх ҫӳлте Мускавра ларать. Да, Мускавра ларать, вӑл вырӑс. Архиер кунта килсе яраҫҫӗ вырӑса, Варнава калӑпӑр, вӑл чӑвашла пӗлмест вӑл. Халь халь ҫавах пирӗн, халь Варнава мар унта пирӗн. Варнава вырӑс, сӑмахран. Вӑл пурпӗрех калӑпӑр нумай чухне, ну, сӑмахран, Атнер Хусанкая президента суйланӑ чухне, эпир ӗнтӗ чӑвашсем, вот, сӑмахран, ман кукамай ун чухне суйлава каять, Атнер Хусанкай. Вӑл чиркӗве кайнӑ, чиркӗве ӑна каланӑ, Атнер Хусанкайшӑн сасӑламалла мар, вӑл шуйттан ҫынни тесе. Вот, вот ку калӑпӑр православи чиркӗвӗ, сӑмахран, уҫҫӑнмах ҫавӑн пек калани сӑмахран. Енчен те чӑваш православи чиркӗвӗ пулсан ҫавӑн пек калатчӗ чиркӳре. Вот. Пӗтӗм ват ҫынсем ун чухне мӗн пурте Атнера мӗн чиркӳре каланӑ мӗн тесе Атнер ячӗ те христиан ят мар тесе. Вот. Вот, ну, пӗр тӗслӗх сӑмахран калӑпӑр. Ун пек хевел эпир пӗлмен тӗслӗхсем нумай пулма пултараҫҫӗ сӑмахран. Мӗнле шутлатӑр ҫак ҫакӑн пирки? Циркре, конечно, чӑнах та, если унӑн, значит, ку витӗмлӗ пултӑр тесен, конечно, чӑвашла калаҫмалла. Ҫав проповедьсене чӑвашла ирттермелле. Вот ҫавӑнпа я да эп ҫавна вот ведь эпир ведь православный тӗне куҫни нумай пулмасть. Так истори виҫипе виҫсен. А вот хӑвӑрт эпир кӗрсе унта кӗтӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫав кӗнекисем чӑвашла куҫарнӑ. Чӑвашла куҫарнӑ. Хальхи чӗлхепе ӑнланмалла. Вӗсем халӑха ҫитнӗ. Вот эп астӑватӑп, анне пирӗн шкул вӗренмен те, вулама та пӗлместчӗ. Но ҫав каласа панӑ юмахсем, ҫавсем пурте илнӗ ҫав Евангелинчен. Ҫав, ҫав эпир Евангели тӑрӑх это ӳссе ҫитӗннӗ. Вот хальхи вӑхӑтра тӗне кӗмен чӑвашсем пур. Вот ялсем те пур. Вот ҫак тӗне кӗмен ялти чӑвашсем хӑйсене чӑваш теҫҫӗ. Чӑн чӑваш теҫҫӗ. А пирӗн пек калӑпӑр ӗнтӗ, кама тӗне кӗртнӗ сӑмахран, пире кӗрешӗн теҫҫӗ вӗсем. Урӑхла каласан, чӑваш ятне ан ҫӗрт тени вӑл ӗлӗкхи-авалхи тӗне тытса пыма ладине пӗлтермест-и вӑл? Ҫук. Мӗншӗн тесен вӗсемшӗн чӑваш вӑл, кам ӗлӗкхи тӗне тытса пырать, ҫав чӑваш. Вӑл а кам тытса пырать урӑх тӗне, вӗсемшӗн вӑл чӑваш мар. Вот мӗнле ҫакӑн пирки шутлатӑр эсир? Вӑл урӑхла каласан иккен, эпир сӑварсем вӗт-ха пурте пулнӑ. Стерсе эпир пурте ӗлӗк пулнӑ сӑварсем. Эпир наципе пирӗн юнпа эпир пурте сӑварсем. А тӗнпе эпир пулнӑ чӑвашсем. Чӑвашсем, да. Вот. Вӑл тӗн, вӑл чӑваш вӑл пӗлтернӗ иккен тӗн паллине, сӑмахран. Халӑх паллине мар вӑл, калӑпӑр, вӑл тӗн паллине. Ҫавӑнпа хӗрсем калӑпӑр, пӗр ялтах ҫак ӗнтӗ Уйхинкил ялӗнче ҫур ял кӗрешӗнсем, ҫур ял чӑвашсем. Вӗсем иккӗшне пӗр чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Анчах та кӗсем чӑвашсем, кӗсем кӗрешӗнсем. Урӑхла каласан, чӑваш вӑл тӗн палли иккен пулнӑ. Памани? Так, Эпӗ по религии каласшӑн мар. Чӑн чӑваша тӗнпе ҫыхӑнтармалла. Вот ман пур. Ну, халӑх палли пулса кайнӑ ӗнтӗ. Православный я. Я останусь православным. Православный. Да. Ҫавна калама пултарать. Чӑнах та чӑваш, конечно, тӗнпе ҫыхӑннӑ, ол православный, но мӗншӗн тесе, мӗншӗн, то есть ӗлӗкхи, ну, этот, мӗнле эпир чӑвашла пӑрхана иртнине? Чӑваш тӗнӗ? Нет, подожди. Турӑ? Язычничество чӑвашла мӗнле Ҫук вӑл пирӗн турӑ ун пек ҫук япала. Пирӗн вӑл тӗн, тес чӑваш тӗнӗ. Тутарсем тенгри теҫҫӗ. Вӗсен турри как раз. Вот язычничество да ҫӳлти турӑ. Христианство та ҫӳлти турӑ. Турӑ пӗрре тенӗ чӑваш. Очень, очень, значит, это помогло быстрому освоению вот этого просто. Вот чӑваш, он, унӑн турри ҫавӑнта пулнӑ, ҫавӑнта юлнӑ. Унӑн как раз пурне те пӗлет, вӑл пурне ырӑ кӑмӑллӑ, пурне те каҫарать. И унта та, кунта та. Вот, да, сӑмахран, да. пирӗн калӑпӑр православие куҫиччен чӑвашсем кама пуҫҫапнӑ? Турра пуҫҫапнӑ. Турра, ҫӳлти турра пуҫҫапнӑ. Ҫӳлти турра пуҫҫапнӑ. Халь пире православие кӗртеҫҫӗ, чиркӗве кӗртеҫҫӗ. Вырӑссем ӗҫе Бог теҫҫӗ. Да. А чӑвашсем мӗншӗн ҫав Бога йышӑнмасть, таки туррах пуҫҫапаҫҫӗ? Ну вот как раз в их понятии так и Вӑл пӗлтермесӗр эпир ӗлӗкхи ӗлӗкхи тӗнех Так и есть. тӑрса юлни. То есть эти два бога друг другу не противоречат. Вот сӑмахран, эсир ӗҫкӗ-ҫикӗре, калӑпӑр, ваттисене асӑннӑ чухне хӗвеле май ӗҫетӗр е хӗвеле хирӗҫ ӗҫетӗр? Май. Хӗвеле май. А чиркӳре православире хӗвеле хирӗҫ тӑваҫҫӗ. Ку мӗнрен килет, сӑмахран? Я не знаю. Ку тата хӗлӗххи тӗне тытса пыни мар-и? Я впервые столкнулся с этим. Хирӗҫ пыратчӗ, да? А эсир чиркӳре пулнӑ унта пӗтӗм служба хӗвеле хирӗҫ. Православи чиркӗвӗнче. Да, ну, пирӗн, допустим, хӗвеле май. Пирӗн Вот эпир православи те пӗр ҫавӑтрах эпир ӗлӗкхи тӗне те манса кайман пуль. Эсир терсе калатӑр, пӗр пек вӗсем. Христоспа калӑпӑр киремет, сӑмахран те пӗр пекрех вӗретнӗ пулас ыррине. Так что чӑвашсем манман, это ҫавна аслӑ пирӗн килте ачасем нумайччӗ. Кашни кун тенӗ пекех, кашни эрнере тенӗ пекех кӑпри то ӳсӗрет, то темскер чирлет. Анне мӗн тӑватчӗ? Чӑн малтан икон ҫинче святой шыв илет те пӗрӗхет. Пӗрӗхет, так. Вак иртсе катак. Иртсе каймарӗ, тепӗр кунне ире килне ирех тӑрат. Икӗ, икӗ этот, укҫа илет металлический. Киремете Киремет. Пӗр тырри пулӑшмарӗ те. Кайран вы, ҫав вӑхӑтра ачи чӗрӗлет. Кӑштӑр пулӑшнӑ. Ӑнланмалла. Мава. Так вот. Вот сӑмахран, атя-ха аса илер хамӑрӑн чӑвашлӑх пирки шутласан хамӑр чӑваш патшалӑхӗ пирки. 1920 ҫулсенче пирӗн тума пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ Ленин ертсе пынипе автономлӑ республикӑсем. Да. Чылай-ха. Ҫав автономлӑ республикӑсене тума тӑваҫҫӗ ятарлӑ комисси, чиккисене палӑртма. Ҫав комисси палӑртнӑ чикӗсем тӑрӑх пирӗн тӗп хула пулмалла пулнӑ Чӗмпӗрте. Да. Чылай-ха. Унта халь... Ага, конечно. Мар ку хамар валли кӑна. Унта шӑп та лӑп вӑл чӑваш ҫӗрӗ варринче вырнаҫнӑ хула. Да. Унта халь Самар облаҫне кӗрекен чӑваш ялӗсем те, Пенза штурмӗсем те унта пулмаллаччӗ. Мӗне пула ҫакӑн пек пӗчӗк кӑна пирӗн тӑрса юлнӑ хальхи калӑпӑр Чӑваш Республики вӑл ҫав картӑна тӑрсан пӗрре виҫмӗш пайӗ кӑна. Мӗншӗн пек тӑрса юлнӑ? Совершенно верно. Это все искусственно сделано. Вы Кам? понимаете, какое дело? Что сделано искусственно, оно когда-никогда преть искусственно. А вот если с низов оно пошло бы, да, оно бы не пропало. Но ведь председатель комиссии был этот, Климент Ефремович Ворошилов. Вот, все говорят, давайте сделаем Ульяновск центром Чуваш, Чувашского края. Нет, говорит, это, говорит, значит, родина Ленина, и ни в коем случае. Не, не, не. Унта, унта наоборот, ун чухне Ленин хӑй чӗрӗ пулнӑ. Ленин сӗннӗ вӑл карттине. Вот, а эпӗ вулан тӑрӑх вот как раз Климент Ефремович пӗлне. Ҫук, вӑл, вӑл ҫав комисси, вӑл ҫав комисси ҫирӗплетнӗ вӑл территорине. Ӑна пире валеҫсе панӑ, акӑ илӗр чӑвашсем, сирӗн тӗп хула пулать Чӗмпӗрте, ӑна пӗтӗмпех Мускава татса панӑ. А кто его? Шупашкар килӗшмест. Эсӗ пӗлетӗр Ну, в общем, я Шупашкар килӗшмест. Я в курсе. Вот. Да, точно вот. это. Эльмень, Эльмень килӗшмест. Да, Эльмень. И здесь вот тогда победила как раз вот эта Эльмень комиссии. Да. Даже пӗр чӑваш их хушамачӗ Петрович пулмалла. Ҫавӑнпа килӗшмесӗр даже ҫакӑнта Хусанта ҫакӑнса вилнӗ. Но, Юра, тейӗпӗр. Вот калӑпӑр, эпир ҫак ҫакна пула, сӑмахран, ҫак япалана пула хамӑрӑн нумай-нумай калӑпӑр, пирӗн ҫӗрсем тейӗпӗр, чӑваш ҫӗрӗсем хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче мар. Да. Ҫав ҫӗр... Тӑхӑрьял? Ну, Тутарстан. Ҫав ҫӗрсене эпир каялла тавараяппӑр сӑмахран. Самар облаҫӗнче, Пенза облаҫӗнче. Вот ҫав пек реваншизм, ҫав пек туйӑмсем ҫуралман сирӗн нихҫан та. При, при существующей конституции это практически невозможно. Ага, юрать. Хальхи, ну, хал Россия хал пӗр шайда тӑмасть вӑл, калӑпӑр СССР арканчӗ, сӑмахран. Хуть темле ну, импери вот, вӑл арканать. Если вот надеяться на что опять РСФСР разгорят. Ну, не хотелось бы на это, конечно, надеяться. Ага. Тогда, в принципе, это возможно. Ага. Да, то есть только в момент вот этого. А, май пулсан, ӑна эпир тарма пултаратпӑр. Вот эсир мӗнле утӑмсем тунӑ пултӑрччӗ? Сӑмахран, ну, сӑмахран арканчӗ Россия хатӗр. Тепӗр хут тӑхрӑм пӗрремӗш ҫул. Тогда кунта саланаҫҫӗ. Лере Дальний Восток, Дальневосточная Республика тӑваҫҫӗ. Видишь ли, тогда вот оказалось, тогда поднимать этот вопрос не имел смысла, потому что чуваши, живущие в Татарстане, оказались лучше положении. Ҫук, Тутарстанпа калаҫмастӑп. Нет, нет, я сейчас просто скажу. Значит, всем, значит, а здесь должно быть волеизъявление вот того населения, которое живет на данной территории. Они должны возбуждать этот. Вот тогда это может быть вопрос рассмотрен. А пока ситуация складывается та, что жить в Татарстане Самар области пирки калаҫать. Самар области, Чӗмпӗр пирки калаҫать, Пенза, Саратов, сейчас пирки калаҫать. И, знаешь, должно быть исходить из этого воля это изъявление того народа, который живет. Но в этом не заинтересованы местные власти. Они этого вряд ли допустят сейчас. Халь, сӑмахран, самана улшӑнсан, сӑмахран, тепӗр хут пӑтӑрмах самана ҫитсен. Ну, тогда это Вот чӑваш пуласлӑхне мӗнле куратӑр эсир ҫавӑн чухне калӑпӑр. Эпир вот хамӑр ҫакӑн пек пӗчӗк кӑна республикӑра пурӑнатпӑр-и? Е калӑпӑр ытти халӑхсемпе пӗрле пирӗн пуҫтарӑнса мӗн те тумалла? Шухӑшланӑ ун пирки? Все-таки ведь калаҫаҫҫӗ, что ҫак Чувашская республика, Татарская республика, Башкирская республика, это все искусственно сделанное советской властью. Не надо было это делать. Вот в Соединенных Штатах Америки существует 52 штата. Понимаете? Там нет по национальному вопросу, ни одного вопроса нет. Только сказано в законе, если группа живут чуваш, будьте любезны, мэр города, организовать все для развития этой культуры и образования, и школа, и значит, культура, и так далее, и так далее. Вот у нас, мне кажется, мне кажется, у нас тоже это может произойти. Но когда, неизвестно. Мы пока еще э, все в переходном периоде. Паянхи куна. Вот. Я бы э, точно говорил, туда, туда республики пӗтет обязательно. Вот. Башкирия пӗтет. Вот это искусственно созданные вещи. Будут губернаторства. Тоже. Она может быть будет Татарская республика охвачена будет, значит, и Ульяновская область, и Башкирская область и так далее. Вот уже какой-то проект был. Там всего-навсего 12 регионов были показаны. 12. Вот. А потом заглохли. Не надо. Потому что здесь, здесь она, вот это вот э, край, края, они не стабилизируют в сегодняшнем э, понимании, а наоборот будет взрывоопасная вещь. И поэтому об этом Это, видимо, умный человек сказал, поэтому забыли. Вот. Но в дальнейшем пыра-киле, вот, пурте пуян пулатпӑр, значит, как говорится, миллионерсем пулатпӑр, это, бедность пулмас, например, да, вот, ҫавӑн чухне вара действительно, может быть, и Чувашская республика охватит и Ульяновская область, и Саратовская область, и так далее, и так далее. Угу. И будет называться, скажем, Волжско-Поволжская губерния. Угу. Вот Мадушба. Аламала. Вот. Ага. То есть эсир кӑна шутлатӑр ҫак Раҫҫей шайӗнчех пире областьсене пӗрлешсе пӗр пулма пултаратпӑр. Пулма пултаратпӑр, да. А, то есть Только здесь должен быть, не, не надо спать. Угу. Тут ведь опять кто? Кто, кто силен, тот и возьмет. Понимаешь, какое дело? Вот Ламала. А ҫав эсир проект пулнӑ терӗр. Ҫав проектра пирӗн Чӑваш Республикине кӑҫта памалла пулнӑ? Я пулнӑ, значит, виҫӗ мӗне кӗрет кунта. Чувашская республика, Марий Эл, Мордовия. Вот. Ага, Мордовия. Вӑл планӗпе пире татах пайлаҫҫӗ-хи, пире татах Самар облаҫне ваврашмарӗ, Ульяновский барашмар. Во-во-во-во. А, а Ульяновская область кӗрет вот. Татарской республики. Вот когда Россия бере тумас. Отмыли, отмыли Вот сӑмахран, вот шутлӑ пыракӑ сӑмахран. Вот пирӗн пулчӗ перепись. Чалахя калӑпӑр, 2 миллионлӑ халӑх тӑрса юлнӑ миллион ҫурӑ тейӗпӗр. Халь. А, да. Халь. Пилӗк ҫипе тагын чакса ларнӑ калӑпӑр халӑх. Енчен те сӑмахран Мускавра пирӗн пек халӑхсемшӗн ҫунаҫ пулсан, тӑрӑшаҫ пулсан, вӗсем ҫак регионсене пайланӑ чухне мӗнле шутлатчӗ-ши пирӗн тус? Ман шутпа шутлама пултарать ҫапла вӑл. Ага, чӑвашсем темӗскер чакса пыраҫҫӗ. Ҫак регионсен тунӑ чухне атьӑр-ха Чӑваш Республикине кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫ, ҫавсемпе пӗрле пӗрлештерер-ха. Кӗҫтесем Ульяновскинче, Самарта пурӑнаҫ, Пензӑра пурӑнаҫ. Ман шутпа ӗнтӗ ҫапла шутламалла пире ырӑ сунакан ҫын. А кам, кам та кам шутлать, ага, чӑвашсем чаплӑ иккен-ха пире ҫитмен. Тата вӗсем пӗтермелле тесе вӑл, паллах, пире ярать таҫта урӑх Ҫӗпӗре. Ҫак пире Киров облаҫне ҫирӗплетсе пан, ҫырса хуни ҫавна кӑтартса памасть пире, пӗтерес тесе тӑрӑшнӑ Мускав. Пире вӑл карта тӑрӑх унта пире параҫҫӗ Киров, пирӗн Киров пулать тӗп хула унта. Да, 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 да. Ку мӗне пӗлтерет? Ку пире Мускав пире тӑшман-и, пире юлташ-и, тус-и вот калӑпӑр. Я что-то такое не помню. Вейвер калаҫса калӑпӑр, калаҫу уҫҫи пулать тесе. Леп, леп, Вот. Вӑл картине кӑларчӗҫ, вӑл пулса, наверное, пичетлесе кӑларчӗҫ. Проект тесе. Да, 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 проект. Да, пире параҫҫӗ Кирова. Киров тӗп хула пулать. Проект пулчӗ, да, понимаешь. Так, что-то я не слышал вот этот проект. Это было всего, по-моему, 12 там было Ну да, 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 ну Юрий Лабза. Чуваш, куда? Киров. Кирова. А, они был это, Ҫук, ҫук. Нижегородский? Ҫук, ҫук, пире пӗтереҫ. Пире параҫҫӗ Киров облаҫне. Марий Эл, Чӑваш Республики, Киров облаҫӗ тата унта ҫанта. Пире пире ҫурҫӗре яраҫҫӗ. Ну, Нет, это... Может, па. Надо сделать штаты, как в Америке. Если мы очень много уже говорим об Америке, вот, например, право, правая сторона Волги – это вот такой-то штат. Левая сторона – это такой-то штат. И никакого здесь не будет этот вопроса отпадет, что чуваши там, татары и так далее. Штат и все. Без Эп мӗн пирки сире кӑшкӑрма урӑхтарах интереслӗ мар. Вот калӑпӑр ҫут тӗнчере, историре нумай-нумай пулнӑ империсем. Вӑйлӑ, хӑрушӑ да, империсем да, да, пулнӑ. Испани империйӗ пулнӑ. Да, да, да. Тейӗпӗр, ҫуккӑ халӗ вӑл. Да. Осман империйӗ пулнӑ. Да. Ҫуккӑ халӗ вӑл. Португали империйӗ пулнӑ. Ҫуккӑ халӗ вӑл. Акӑлчансен пулнӑ империйӗ, ҫуккӑ. Французсен империйӗ, ҫуккӑ. Урӑхла каласан, хуть темле импери те арканать. Вӑл шалтан арканса пырать. Ӑслӑ халӑхсем, сӑмахран, акӑлчансем вӗсем хӑйсемех ҫав империне туса ячӗҫ содружество. Хӑйсем йӗркелесе ячӗҫ. Вот пирӗн хальхи те Россия вӑл нимле федераци те мар вӑл, Россия хальхи вӑл импери, ӑна тӳррӗнех кӑларнӑ. Унта нимле федераци унта ҫук кунта, тӗрӗссипе каласан. Ҫавӑнпа та унӑн пуласлӑхӗ те маншӑн паллӑ, вӑл арканать пурпӗрех. Вася, Россия арканнӑ вӑхӑтра эп сире ыйту парасчӗ, пирӗн чӑвашсем ҫав ҫӗрсене мӗнле таврӑнмалла каялла? Ҫывӑрмалла мар. А Россия арканасси вӑл, маншӑн вӑл, эп ним чухлӗ те иккӗленместӗп ун пирки. Тутарстан пачах арканмасть, юлать. Вӑл мӗншӗн тесен ун пекки кун пекки пӗр халӑха ҫыхӑнтарса тӑрать тейӗпӗр. А ку импери арканать. Вот ҫав вӑхӑтра мӗнле эпир мӗн тума пултаратпӑр? Вот эсир аслӑ пиртен чылай, пиртен аслӑрах ҫынсем нумайтарах пӗлетӗр. Вот мӗнле шутлатӑр? Ун пирки шухӑшланӑ кӑҫан та пулсан эсир, сӑмахран? Нумайӑшӗ вот мӗнсем шутламаҫҫӗ вӗсенчен. Вот, вот ир-ха Госдумӑна паянхи кун, да? Мӗн шутласси? Ҫо, Госдума кирлӗ мар. Эсир эпир мӗн шутлатпӑр чӑвашсем? Ун чухне пире Госдуме те пулмас. Унта тата вӑл империне аркатакансем вӗт эпир пулмаппӑр. Эпир чӑвашсем ӑна сыхласа хӑварас текен тӑрӑшаканнисем пулатпӑр паллах. Совершенно верно. Ӑна аркатакансем вырӑссахлисемех пулаҫҫӗ. Эпир унта вӑл ӗҫе эпир ни пулӑшаймаппӑр, ни чараймаппӑр чӑвашсем. Кунта эпир ӑна хӗтӗртме те пултараймаппӑр тесе. Вӑл вӑл истори хӑй ҫав пек ӑна татса парать. Ну, паянхи куна пирӗн демократия на бумаге теҫҫӗ. Вот, а. Вот тӗрӗс. На, на бумаге. Вот если эпир вот, например, ну, скажем, Тутарстан чӑвашсем калаппӑр. Вот мы хотим вот то-то сделать. Кам пире парать? Пире никам памасть. Ты что болтаешь? Те сидят и пуҫран параҫҫӗ пире, и все пӗтнӗ. И мы замолчим. Понимаете, какое дело? У нас нет такого. Вот такой демократии, настоящей демократии. Вот. Вот поэтому что? Я тӳрех каларӑм ведь, словоблудие пока сегодня главенствует. Любое решение, которое принимается сегодня, она до конца не идет. Ӑнлантӑм. Нюра, сӑмахран, ҫак тӗслӗх сире историре. Пинте тӑхӑча хӗрӗх пӗрремӗш ҫулта Утен малтан питӗ Сталинпа туслӑ пулнӑ Адольф Гитлер ҫапла вӗсем иккӗш алӑ ҫапса вӗсем Польшӑна ҫурмалла пайлаҫҫӗ кун пек. Адольф Гитлер пӗр икерне маларах тапӑнса кӗрет Совет Союзне. Танма пулсан Сталин хӑй тапӑнатчӗ паллах. Ну, все, вӗсем пӗлсех не шансах тӑнӑ. СССР аркататпӑр та халь СССРта халӑхсем валли мӗнле пурӑнатпӑр тесе. Вот Гитлер программипе сӑмахран ҫакӑнта пирӗн пулмалла пулнӑ Идель-Урал. Патшалӑх. Да, Идель-Урал, правильно. Идель-Урал патшалӑх. Унта патшалӑх чӗлхи пулмалла пулнӑ тутар тата чӑваш чӗлхи. Тейӗпӗр. Вӑл хатӗрленнӗ пулнӑ. Вот, ну, хӑруш паллах Гитлер, унӑн калӑпӑр, ӑна ыррине ӑна калама та ҫуккӑ, унта ним ырри те ҫуккӑ может вӑл. Питӗ усал. Но хӑйне евӗрлӗ парадокс. Историлле парадокс. Ҫакӑн пек тӗлӗнмелле тискер ҫын та, сӑмахран, пирӗн пуласлӑх пирки ун куҫӗпе вӑл лайӑхтарах курнӑ калӑпӑр, пире вӑл пурпӗрех Киров облаҫне паман, сӑмахран, тейӗпӗр. Тем пек хӑруш усал ҫын. Вот ҫак Идель Урал пирки калӑпӑр, ҫак импери арканса кайрӗ, констран пиртен килмест вӑл, эпир тем пек тӑрӑшӑпӑр, ача сыхласа хӑварас тесе. Ну, арканать пуль, кӑштах кайса кӗрет. А эпир ҫак ӗлӗкхи авалхи Сӑвар Пӑлхар патшалӑхне йӗркелеймеппӗр ҫав вӑхӑтра. Кунти пурӑнакан халӑхсемпе, вырӑссемпе, тутарсемпе, ҫармӑссемпе, мӑкшӑсемпе, ирҫесемпе. Совершенно верно. Вот в жизни вот смотрите. Мӗнле шутлатӑр ҫакӑн пирки? Этот, вот все поддержите. Вот это история. Булгарское государство – это история. А история делает так. Возврата, возврата точно не бывает. Ну, да. Может быть, в другой, да, в другой степени, может быть, еще глобальный, это помогу дорать, глобальный этот, государство. Это все зависит от чего? Хамӑртан килет. Да, это зависит от нас. Это прежде всего от, зависит да. от исторических условий. Да, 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 условий. Вот, вот, условий, да, исторические условия да. изменились. Да, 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 да. Да. Возрождение Булгара практически для этого нет никаких оснований. Совершенно верно. Нет, это невозможно. Да. Да. Май ҫук сирӗн шутпа. Да? Вӑл ҫак мӗне тепӗр кун эпир пирӗн вара... Нет. Совсем сейчас другие исторические условия. Ҫук, я паянхи кун пирки калама, я ыранхи кун пирки калатӑп. Ҫам пек пулсан тесе. Ну, вряд ли. Фантазия, вӑл хӑйне евӗрлӗ фантазия, сӑмахран. Нереальная фантазия. Я истории Болгар хорошо Болгарское государство, конечно. Так, я это хорошо. Этот, тогда почему она возникла, все это было обосновано, это была необходимость. Это насильственное государство. Историческое Насильственное государство, да. Вот. Было. Вара пирӗн ун чухне хамӑрнах чӑвашсем кӑна уйрӑм патшалӑхпа пурӑнмалли ыттисемпе мар. Так, вот кам пурӑннӑ вот ҫав Пӑлхар, Пӑлхар здесь сражение, но до сих пор нет точно все это. Этот, там вот этот Сувар, Сувас, да. там жили или не жили, это тоже только догадки. Ну, Ибн Фадлан тӗрӗсрех калать, унта сувазы тет халӑх Между прочим, есть очень хорошая книга. Это история Гази Бараджана. Это летопись. Вот это еще Халиков Это, между прочим, очень хорошая книга. Профессор. Вот это, там описана история со дня организации и до распада. Угу. Вот это, этого Волжской Булгарии. Угу. Писал его последний царь. Угу. Это Волжской Булгарии Гази Барадзе. Угу. Ну, это был, да? Да. Но почему-то вот эту книжку, ну, я понимаю, Татарстан его не воспринимает, потому что там им невыгодно его принимать. Угу. А вот, между прочим, ну, правда, и чувашат тоже невыгодно, там чуваши не упоминаются. Ну, и там там есть, вот посмотрите, вот там не сувары, а там была основная нация с, с, да, да, саванны или савары. Ну, савар Да. да. Если верить, это было действительно язык был саварский, там был саванский. Но Газил Рад что утверждает, что это саварский саван, это, скорее это кипчакский язык. Вот. Конечно, это надо было вопрос исследовать, но, к сожалению, у нас почему-то исследования исторические Искажает. очень слабо Искажает его. Совсем, если не сказать, совсем нет. Да. Вот и, и там как раз в этой книге описано, и когда у нас возник Чебоксар впервые 800 лет тому назад, об этом я в газетах и Советской Чувашии, и этот, Хабар однажды написал, но никакого отклика нет. Кстати, вот это событие как раз примерно вот в эти годы, 800 лет тому назад, возникло впервые первое упоминание это Чебоксар. Чебоксар язык да. да? Так и написано. Чебоксар. Да, Чебоксар. А вот э, Герберштейн, э, калӑпӑр нимӗҫ Ну, Герберштейн, он до 1500 он позже жил. Ҫук, позже. Анчах та вӑл пӗрремӗш хут Шупашкар, Шупашкар территорийӗнче хула тӑрать. Унта ҫырса хунӑ Веде Суар. Есть такое Веде Суар, да. да. Есть такое Веде Суар. Это я знакома, что это Веде, значит. Вӑл вӑл ҫав Веде Сувартан илсен пирӗн ҫак Ибн Фадланран илсе пыма пулмасть, тӑхӑрҫӗрмӗш ҫултахи мусульман тӗнне йышӑнас мар тесе. Вот как раз вот в этой... Вӑл вара пин ҫул ытла пулать вара Шупашкара. Сакӑрҫӗр мар, пин ҫул ытла пулать. Ну, здесь упоминается, вот, как бы было как раз здесь а. тысячи, значит, тысячи, значит, сто, тысяч, сто, нет, две тысячи, две тысячи, 1100, 100, 1103 году здесь было большое арабское восстание. Угу. Возмущили здесь вот эти народности угу. восстали, их жестоко подавили, и потом, чтобы укрепить власть, поставили крепости, в чем числе, в числе и Сундырь, и в том числе и Чебоксара, в том числе и там, Болгарсем, ну да. Да, болгарсем. Сундырӗнче вӑл чӑвашла сӑнаса тӑр сӑмахран мар так, так, Сӑнаса тӑр сӑмахран мар вӗсем Сундырь вӑл. Я, я не знаю, но... Сӑнаса тӑр. Да. Самое чикире лартнӑ вӗсем, сундырсемсем пурте пулнӑ, сӑнаса тӑракансем пулнӑ. Вот как раз и было там названо Кокшайск, Сундырь, вот этот было организовано. Так у меня, к сожалению, осталось... Я, я сейчас приду. Юрать, вот пулас ӑрӑва сӑмахран тепӗр 50 ҫулта, 100 ҫултан тен пире пӑхӗҫ, чӑвашсем пулӗҫ-ха ун чухне. Мӗн калас килет ҫав сӗнсерен халь пӗтӗмлетсе? Конечно, чӑвашӑн пуласлӑхӗ ҫав чӑвашсенчен килет, хӑйсенчен килет. Мӗн каламалла? Анчах та хамӑр тӑрӑшмасан, хамӑр эпир чӑвашсем тӑрӑшмасан, нимӗнле пӳтле вӑл та пулма пултараймасть. Чӑвашлӑха ҫине ураса хӑварас тесен эпир хамӑр тӑрӑшмалла. Вот ман ҫавна калас. Пиртен килет. Тавтапуҫ.